ဣဒ္ဓစိတ်ထားလို့ပိတ်တာဘုံသာဖြစ်ခဲ့သူတဲ့ဒီတရားဒေသနာတော့ဒီနေ့ညဘုန်းကြီးတို့ခေါ်ကြပြောကြနာကြကြည်ညိုကြည့်ကြရအောင်တာနိယာနိပဏိတာနိဒုက္ခာနိအိသိတာနိသာသတ္တလဘန္တိတန်တာရေမုဒိတာယဒုက္ခံတိဝေဘွန်တော်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့တန်တာရေအနမတကဘဝပြင်ကျပင်လေတန်တရာကြီးတွင်၌ပဏိတာနိအမြင့်ဆုံးအမောများဆုံးအကောင်းဆုံးဥစွာကုံတော်ယာနိဒုက္ခာနိသာလူချမ်းသာနတ်ချမ်းသာအစဖြာသည့်ချမ်းသာပွားတော်စီစဉ်အမျိုးမျိုးတို့သည်၎င်းအိသိဒာနိတတဝံမှန်သမျှလိုလားနှင့်တရားကုန်သောယာနိဒုက္ခာနိသာလူချမ်းသာနတ်ချမ်းသာအစဖြာသည့်ချမ်းသာတို့ဘဝအခြင်းစီစဉ်အမျိုးစားတို့သည်၎င်းတန်တီထင်ရှားဘုံဘုံရှိ၍နေကြလေကုန်၏တာနိဒုက္ခာနိထောစည်းစိမ်ချမ်းသာအဖျားပြားတွေကိုမုဒိတာယသူတော်ဘာတို့၏ချမ်းသာခြင်းကိုလွန်စွာလိုလားမုဒိတာတရားဖြင့်တတတတဝါပေါင်းတို့သည်လဘန္တိအလွယ်တကူရာယူခံစားနိုင်ကြလေကုန်၏တတတတဝါပေါင်းတို့သည်မုဒိတာယမုဒိတာတရားကြောင့်ဝေဧကံဒေနာစင်စေဧကံအမှန်အဖြင့်တန်တာရေဘဝများစွာတန်တရာမိုက်ဘုံတဝိုက်၌ဒုက္ခတိများပြပြေဆုံးကုံလုံးဖြိခိုင်ချမ်းသာနိုင်ကြကုန်ရာတတိလောကထဲမှာလူတွေဟာချမ်းသာဒုက္ခရနေကြတဲ့စိတ်စိတ်အမျိုးမျိုးပေါ့လူချမ်းသာနတ်ချမ်းသာလူလောကမှာလည်းပဲပြည့်ပြည့်စုံစုံချမ်းချမ်းသာသာနဲ့နေရတာဟာဗြဟ္မဝိဟာရတရား၄ပါးထဲမှာအဲဒါမုဒိတာတရားကြောင့်တဲ့ဘာတရားကြောင့်လဲဗြဟ္မဝိဟာရတရား၄ပါးရှိတဲ့အထဲမှာမေတ္တာရယ်ကရုဏာရယ်မုဒိတာရယ်ဥပိ္ပခာရယ်ဥပိ္ပခာရယ်ပါဆောင်မှာရရမပေါ့တချို့ကဥပိ္ပခာဥပိ္ပခာဒီလိုသုံးတယ်အမမကတော့စာကြပေကြဖိုင်ဥပိ္ပခာမေတ္တာဆိုတာနားလဲတဲ့ကရုဏာဆိုတာနားလဲတဲ့မုဒိတာဆိုတာနားလဲတဲ့ဥပိ္ပခာဆိုတာဘာလဲအဲဒီဥပိ္ပခာဆိုတာကိုတချို့ကလည်းညနေဖြစ်ချင်တာဖြစ်နေငါဥပိ္ပခာပြုထားပြီးပြစ္ဆလက္ခထားတာကိုဥပိ္ပခာလို့ဒီလိုလဲထင်ကြဥပိ္ပခာဆိုတာမြတ်သောအဖြစ်ပြောတော့ပြောနေတယ်နားမလဲတာများတယ်ဥပိ္ပခာဆိုတာဥပိ္ပခာပြုတာပြီလာမပြောနဲ့ဘာမှလမ်းပြောအတန်လည်းမကြားခြင်းမျက်နှာလည်းမကြည့်ခြင်းငါတို့ဥပိ္ပခာပြုထားတာကြာပြီဥပိ္ပခာပြုထားတာကြာပြီအဲ့တော့ဥပိ္ပခာဆိုတာဘာလဲဆိုရင်အလဲအလတ်မှန်နေတာချမ်းသာတဲ့ကြားလည်းပဲဝိမတာတော့ရှင်းရတဲ့ကြားလည်းပဲဝင်းမနေတော့အလဲအလတ်မှာချမ်းသာရှင်းရထုံတစ်ခုရဲ့ကြားထဲမှာစိတ်ထားနိုင်တာကိုအဲ့ဒါဥပိ္ပခာစိတ်ဘာစိတ်လဲဥပိ္ပခာစိတ်မြမပြည်မှာနေတဲ့မြမကြီးတွေဟာတတ္တဝါတွေရဲ့အပေါ်မှာမေတ္တာထားတယ်ကရုဏာထားတယ်မုဒိတာထားတယ်ဥပိ္ပခာထားတယ်ဥပိ္ပခာထားတယ်ဆိုတာတတ္တဝါတွေချမ်းသာသာရှင်းရမြမတွေရဲ့စိတ်ထဲမှာဘာမှမဖြစ်တော့အဲ့ဒါကိုဥပိ္ပခာလို့သုံးတယ်အဲ့ဒါဒီနေရာမှာဒီနေ့ညပြောချင်တာကမုဒိတာတရားကိုပြောချင်တာဘာတရားလဲအဲ့ဒီမုဒိတာဆိုတာဘာလဲဆိုရင်မုဒိတာဆိုတဲ့စလုံးလေးကိုဘုန်းကြီးတို့ပြေးတိုင်းရေးကြည့်ရင်စလုံးလေးက၃လုံးနဲ့မုဒိတာဘယ်နှလုံးရှိသလဲ၃လုံးရှိတယ်အဲ့ဒီမုဒိတာရဲ့အကြောင်းအရာကိုမပြောခင်မှာမြတ်ဝိရတရား၄ပါးထဲမှာနံပါတ်၁မေတ္တာတဲ့မေတ္တာဆိုတာနားလေတဲ့မေတ္တာပို့တယ်တဲ့ဘာလို့တဲတယ်လဲအခုဓမ္မဂတိကဆရာတော်တွေကြွလာရင်ဒီမန္တတိုင်းမန္တတိုင်းမှာကြားရတဲ့ဆရာတော်ဈာမဘာတိချမ်းသာပါတိ
ตาตนะโวขันธะโวก็ล้วยกุซาช่องแยนัยบาสิเอ้อบาปู่ดาเลยปริตันเอ้อบาปู่ดาเลยตะมะกริกะเสียรอดิก็เลยปะเลมอยောက်บิเปียสุโกปิดาเนี่ยตะกะปริตันเมตตาเปลี่ยนปู่เลยโบลามะปู่หูล่ะโหติริกุสรอจิโดสรโกไสนัพยาเมยังกวาช่องดาจะบาสิโซปิรอเอ้อติริกุสรโดเลยปะเลมอเตเมตตาปู่ดา အဲ့တော့မေတ္တာကတိတ်ထူးထူးဆန်းဆန်းဘာမှတိတ်ပြောစရာမရှိအဲ့မေတ္တာနောက်ကလိုက်လာတာကရုဏာမေတ္တာနောက်ကလိုက်လာတာပါတယ်လေကရုဏာဆိုတာတဏှာတာကရုဏာဆိုတာပါတယ်လေဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတဏှာတော့ဆိုရင်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုတွေ့ရင်တဏှာတာအဲ့ဒါကရုဏာတဏှာတာဗဇာကနေပြီးတော့တဏှာပါတယ်တဏှာပါတယ်ပြောနေုံနဲ့အဲ့ဒါကရုဏာပို့လို့မရဘူးတကယ်တဏှာရင် မိမိစားတဲ့ထဲကဝေပြီးတော့ပေးတယ်မိမိဝတ်တဲ့ထဲကဝေပြီးတော့ပေးတယ်အဲ့ဒါကကရုဏာအခုကမုဒိတာအခုပြောမှာပါတယ်လေမောဒန္တိတတ္တပရတ္တံပတ္တိဣဒါယတိမုဒိတာဣဒါယဣဒယဖြင့်ဣဒါယဣသဘောတရားဖြင့်တတ္တတတ္တဝါပေါင်းတို့သည်ပရတ္တံပတ္တိသူတော်ဘာတို့၏ပြည့်စုံခြင်းကို မောရတိဝမ်းမြောက်နိုင်ကြလေကုန်ဤတိတ္တသမထိုကြောင့်မုဒိတာမုဒိတာဟုရွေတတ္တပံကောင်းစွာမသွေမသန္တဟိပါမေတော့တတိသူတော်ဘာပြည့်စုံနေတာသူတော်ဘာတွတ်တက်နေတာသူတော်ဘာချမ်းသာနေတာသူတော်ဘာကားစီးနေတာသူတော်ဘာရွှေဝဲနေတာသူတော်ဘာတိုက်နဲ့တာနဲ့နေနေတာကိုကြီးပြီးတော့ เอตายะอิตะโวเตยะภิญตัตตะตัตตะวะปองโนติปะระตัมปันติตุระวะโตยะปิสงจึงโกเตมောฑันติวันเหมี่ยวหน่ายจะเลยกงอิอิติตัตตะมะโทจ่องมุฑิตามุฑิตาโลขอบาเรตุระวะปิสงเนราชันตานเนราเจวะเนราโหจีปิ๊ดเสิทแท้มาวันตาเปเนยินเอ้อดามุฑิตาปวาเนราวันตาเปเนยินบาปวาดา เอมุฑิตาရဲ့သဘောလေးကသူတော်ဘာပြည့်စုံနေတာကိုယ့်အကိုပြည့်စုံရင်စုံမပြည့်စုံရင်နေသူတော်ဘာပြည့်စုံဆုံးချမ်းချမ်းသာသာနဲ့နေရင်အဲ့ဒီတော့ကိုကြီးပြီးတော့ဝမ်းမြောက်နိုင်တာကိုဘုရားရဲ့မုဒိတာလို့ခေါ်တယ်ဘာလို့ခေါ်တယ်ကဲဆိုလိုက်စမ်းမှာချမ်းသာခြင်းသူရှင်လူအများတို့ဘာတရားကိုတဲ့ပွားရမယ် လေးပြာပြမစိုးပွားရမြာမှာမြတ်စွာဘုရားကဟောခဲ့တယ်သူတပါတွေ့ပြေဆုံးမှုကိုဝန္တာပြုလို့နေရမယ်မုဒိတာတရားဝန္တာညာပတ်စံတပြာမကုန်နဲ့ เอตาเจ้ามุฑิตาเตยะละไกลทาเนตวาจาบากวยชันตาจินทุศีลุอะเมียรุบาเตยะโกเรปวายะเมเลียเปียเปมะซูปวายะเมียมา ညစွာဖရာကဟောခဲ့တယ်သူတော်ဘာတွေပြေဆုံးမှုကိုဝန္တာပြုလို့နေရမယ်မုဒိတာတရားဝန္တာညာပဲ့ဆံတပြားမကုန်နဲ့အဲဒါကြောင့် မုဒိတာတရားလက်ကင်ထာနေသွားကြပါကွယ်အဲ့ဒီတော့ဘုန်းကြီးတို့ဘေးသာပေါင်းတော်တော်ကောင်းတို့လောကထဲမှာစိပါးဥစ္စာပြည့်ပြည့်စုံစုံချမ်းချမ်းသာသာနဲ့နေခြင်းတို့တော်ဘာရှိစိန်ဥစ္စာချမ်းသာနေတာကြွယ်ဝနေတာတွေကိုကြည်ပြီးတော့ဝန်တာပေးလိုက်တဲ့သူတော့အကျိုးပြန်ပေးမယ်ဘာကျိုးပြန်ပေးမယ် ဧသူရောကျိုးကိုပြန်ပေးမယ်တဲ့မုဒိတာပွားပါအဲ့တော့ဒီနေရာမှာပရိသတ်ရဲ့
mudita pua bong li. Yaja also meta pua ra ga ro ti de, meta pu ra ti de. Meta pa lo pu le pu vipi guna rong ha. Dita go saro ji do le go sai na pya be yang kwa chan da ja ba si. Da meta pu re re. Meta pu de lo be da de karuna le pu lo ya re. Now de go mudita le pu lo ya re. Ba le pu lo ya le. Era meta pura guludra miyamiya po le po da de na le le re. Mudita po suro, mudita palo po male paya. Meta pura de video do ya ba re, meta pura miyajiwe ya hara jethara. Se dai sa ja wala ne jare dada wa. Jama chanda ze po ya, lam sha wanda ze po ya. Aude be nyau ye laulo su dao akhaga. Tapi nu juga awak ziyadu tapa mengela se yamane ludai lu yapie. Jawa ini sudah jadi letak garung apa le mode yang jawa ini sudah jadi meda bodoara. Si si demi ada dua rumah koyo seiba canda juga se ye masih di duka. Aisy download yapie lo canda je lagi jawa. Zenau yamane, ayah lembah nabi lo atebu, ateh yamane nadai nayuapie, si si demi anak yang maru mak koyo seiba, canda juga, saya masih di duka, aisy download yapie lo canda je lengi jawa, zenau yamane ngayapie, dah meda bola, balu dah le. Meta bodhalo bheta de mudita le polo yare de bale polo yare mudita le polo yare de mudita bale polo soye bhoiro palito ma yata lada tabadito ma wike sandu Meta bodhagara lwere avira hondu abhyabhita hondu aniga hondu dukhi adana bariharandu da meta bodha Dapa Buddha. Meta Buddha lo murita le polo yare. Belo bomero yata lata tampati do mawi gisandu. Yata lata tampati do mawi gisandu. Era Bali lo polo yata. Belo Buddha le. Yata lata tampati do yashi bido sisi chana miyo miyo do ma. Mawi kesandu, mayoba mabiasi mabiaulun bahasa kong tadi. Era mudita pura, papura. Poiro pita bautura kau no mudita pupula. Mama bia. Pita pita ma mudita pupula. Medaro pupula mula. Edi nenya era mudita pupung li taimi me laiso pita yasi bita. Si zemya bia bia jema kemade yashi vidha. Si zemya bia bia jema kemade dhani dacha diyela toba javade dhani dacha diyela Coba jawab sih. Era babora, mudita bora, babora. Eja si bida si zaimya bia bia jema gema sih. Dene deja diye la coba jawab sih lo. Mudita le polo yale, bale polo yale. Kesolai ba mudita daya. Nijimbwa Nidwa Naivadhe Mudita Daya Nijimbwa Nidwa Naivadhe E Mudita Bodhe Sura Yakub Yoga Viyata Lada Dhambadita Mawi Gesandu Oh, Duru Yathare Siva Usari Mabhya Sivadine, Mabhya Sivadine Mimalao Vadine Ye mamiyo vādhene, yanumiyo ngāpā mabhyasi vādhene, yāshī vidā sīvā āsāre dhīye lāke to tūte bāze lo,
Edilu soyen bayedaye era mudita bora babora rele mudita sura bali salo miyamalo bioyen wamyao mude mudita go miyamalo bioyen barele wamyao mude trova dote nida de wamyao de edi wamyao nere luye mudita boa nere duye nalonda ma toda mawe mude bamwe murele Ibo durava dute nira jiwa nira jibiro wanda nira duye mudita bwa nira duye saithema pidae dhoda pshipamala dhoda mabshi bhure dhoda mabshi dho dhoda kaiwe mshite nyijiri kinsine edilo mudita bwa nira dute yau ya nalou saithwanga pidae nyanchanere nalou duyha lebe imya biro nira Dajau tuye yoko ji yoko ji re re yoko bhaabhye nere le Mudita bwa nere bokoye yoko amyeran jile miro nere Durava dote nere jiwa nere kutu kamuri piulau nere uji miro Mudita bwa nere tuye miyaloha amyeran jile miro nere Chojaro elomo Tumya dote nere jiwa nere tuye miyasao yite keke to miro Malli khurunga Sire ma kasoya yao nire kaumma gamiya kuma kali si nailu belub shita nyalub shita Dibaga nebira miyanaare yue miyasao ne to eri miyalo machivure Chire re la Eri miyalo machivure eri miyana machivure Babye lo rongso ye baye dare era eita bwanera Babwanera Eita zora doda kaiwe me Doda osu re ma baare Eh, doa ni mesti ni dah. Doa anu zahkor. Kau doa apa sih lupa mama tu. Tuk saya dah saya saya mah doa apa sih dekena. Ama mama mau beri dai. Durawa doa ni dah. Durawa jiwa ni dah. Durawa nama ji ni dah. Durawa cahaya ni dah. Ji muri dah buah. Ba buah ya mana? Di kau kau kuah belum sih dah. Hurung kau belum kuah soi. Eh, kau sih dah kau boleh lagi dah ni dulu. Di kau mah horong a belu mah aku mah beli belu bahsoi. Enak kau sih dah kau hobi lagi dana dulu be. Dorawan jiwa niran dote niran dua yang beri tadi mudi dah buah be ba. Ba buah be mana? Basang kau nala. Eh dah jauh belu kau mah biar niran basang tapi ama magu mule kudo ya de bayar de de le. Chana jinu shenlu miyaru bediya gure pwaya me libya bhyamazu pwaya miyama miya swabhyaga hoge deo. Duravari piezo mugu vanta piulu neya me mudita daya vanta nya basanda bhyama kone. Basama kone jyare kudu mudita pwaba pwaya me. Mudita mabwane muso yin bayita deye belubhshito eri luye nalong sikwa manyin chamure Dota kaiwin osubhshite eita deya lwamobi lo so yin Miena le majjito bude, mielo le majjito bude Dajau miena ne mielo jinire bokuriya bayita deye mudita bwane re boku pabokure le E mudita bwane re boku re Dajau Masoyin sarobhya ji ji gere lingali chire Bhedai laisu jizama kothe dalayen Mudita wen Mawen eita bhyayndate Bhyayme asa Mudita bwa Seita bhyubhin bhyambame Kothe dalayen Mudita wen Mawen eita bhyayndate Bhyayme asa Mudita bwa Seita bhyubhin bhyambame Lu diyao sura bhyayndu bhyayndai diyao ne kanyin dhudala Ajyobhyayjengho dhudala Ponyiru miyaswabhyaya tadana rogu chila Miyaswabhyaya tadana roma Shintari bhuktara ne shema mokala Shintari bhuktara ka leyaya Shintari bhuktara ka baale Shema mokala ka leweya Shema mokala ka baale
Era jara di yana jin nabago babilo le waya laya yan lo khora rong so yin mya swa bhaya aing de aing mae phi phi alu to khu bae phi phi bhaya jwa do mu bi so yin bhaya ga ale ma thai ne bhaya ale ma tadin thong ne lama tadin thong mi da mya swa bhaya ye lek ya bae ka ni bi lo shin nari boudra ga niya yu wa de mya swa bhaya ye le wae bae ka shin wa kala ga niya yu wa niya tat ma che pe bi da aing naba ga a da ko le wae yan lek ya yan lo kho de အဲ့တော့ဒီနှစ်ပါးကိုကြည့်ရအောင်တပါးကပညာတက်တယ်တပါးကဗာတက်လဲအေးဒီနေ့ကစကားနဲ့ပြောနေတပါးကစာတပုဂ္ဂိုလ်ဘောပရိသတ်တပါးကရှင်မောဂလံကတကိုးကြီးတယ်ရှင်မောဂလံကဗာတက်လဲတူသလားတပါးနဲ့တပါးနဲ့မတူဘူးတပါးနဲ့တပါးနဲ့မတူအဲ့ဒါတငယ်ချင်းနေရှင်မောဂလံလည်းဘုံနှမျိုးကလာတာပဲရှင်သာရိပုတ္တရာလည်းဘုံနှမျိုးကလာတာပဲအဲ့ဒါဒီနှစ်ပါးကငယ်ငယ်တည်းကလေပင်ဖက်ပြီးတော့ကြီးလာသာသနာတော်ရောက်တော့ရှင်သာရိပုတ္တရာအရင်ရောက်တယ်ပြီးတော့ရှင်မောကလံသာသနာတော်ဝင်လာတကယ်ချင်းနှစ်ပါးသာသနာတော်မှာညီကိုလိုပဲနေကြလာအဲ့ဒါဘုရားသာသနာတော်ရောက်တော့လည်းပဲတပါးကလက်ရရန်တပါးကလက်ဝဲရန်ယာတုတွေရကြရတော့တပါးနဲ့တပါးနဲ့ကံအကျိုးပေးခြင်းမတူပုံကိုဝိညာဉ်ကဘာနှိုင်းပြတော့ဆိုတော့ရှင်သာရိပုတ္တရာပညာတက်တော့တက်တယ်ဒါပေမဲ့ရှင်မောက္ကလံတော့တကူမကြည့်ဘူးရှင်မောက္ကလံတော့တကူကြည့်လားရှင်မောက္ကလံကတကူတော့ကြည့်တယ်ပရိသတ်ရှင်သာရိပုတ္တရာတော့ပညာမတတ်ပြန်ဒါပါတော့ဆိုရင်တောင်းခဲ့တဲ့ဆုနဲ့ပေးတဲ့အကျိုးပဲအဲကြောင့်လောကမှာလူဆိုတာအနှဲ့ချက်တော့ရှိတာပဲရှိသလားမရှိဘူးလားအေးရှင်သာရိပုတ္တရာရဲ့အနှဲ့ချက်ကဘာတော့ဆိုတကူမကြည့်ဘူးရှင်မောက္ကလံတော့ရှင်မောက္ကလံရဲ့အနှဲ့ချက်ကဘာတော့ဆိုတော့ရှင်သာရိပုတ္တရာတော့ပညာမတတ်ဘူးဆိုတော့ဒီအာနေချက်ကိုကြည်ပြီးတော့ရှင်သာရိပုတ္တရာကလည်းတကယ်ဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့ပြေတာဆိုတဲ့ဟာရှင်မောက္ကလန်ကြီးငါလောက်မှစာမတက်ဖဲနဲ့ကွာလို့ဒီလိုစိတ်ဓာတ်မျိုးရှိသလားမရှိဘူးရှင်မောက္ကလန်ကလည်းပဲ"အိုးပညာတွေတာတတ်နေတယ်ငါလောက်မှတကောမကြည့်ဘဲနဲ့"လို့အာနေချက်ကိုဖိတယ်ဆိုတာတရားနာကြီးတွေရဲ့တဏ္ဏမှာမရှိဘူးဘုရင်တိုင်းရှိသလားမရှိဘူးဘယ်တော့မှမရှိဘူးရဟန္တာတို့တဏ္ဏမှာเออปุถุชนတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာတော့ရှိတတ်တယ်အဲ့ဒါကတော့ပုถุชนတဏ္ဍာမှာတော့ရှိတယ်တပါးနဲ့တပါးတယောက်နဲ့တယောက်လူဆိုလဲတယောက်နဲ့တယောက်ပေါ့တန်ခါဆိုလဲတပါးနဲ့တပါးပေါ့အာနေချက်ကိုရှာအာနေချက်ရှာပြီးတော့အဲ့ဒီအာနေချက်ကိုဘာဖြစ်လဲဖိတာလကားပါကွာစံတက်ပါဦးလကားပါကွာဘာမဖြစ်ပါဘူးဒီလိုအာနေချက်ကိုဖိတာကိုယ့်ရဲ့အတ္တချက်ကိုထောင်ပြီးတော့အာနေချက်ကိုဖိတာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ကြီးပွားနေတာတို့တက်နေတာကိုပြေးတိုင်းမနာလိုဖြစ်ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါကိုအိတ်တာတရားလို့ခေါ်တယ်ဘာလို့ခေါ်လဲအဲအိတ်တာတရားလို့ခေါ်တယ်ထုံနည်းတူစွာပဲလူလောကမှာလည်းပဲလူတွေရဲ့သဘာဝတယောက်နဲ့တယောက်နဲ့တချို့ကပညာတွေသုံးလေးဘွဲရတယ်တချို့ကျတော့လည်းပညာမတတ်ဘူးချို့ကျတော့လည်းပတ်စံသိချမ်းသာတာချို့ကျတော့လည်းပတ်စံဆင်းရဲတယ်မရှိဘူးစီဝါမပြည့်စုံဘူးအဲ့ဒီလိုအာနေကျအတ္တကျဆိုတာလောကထဲမှာဘရောမညှိယူလို့မရဘူးကိုယ်ကံနဲ့ကိုယ်လာကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အနဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအငဲနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကိုယ့်ထက်နှိမ့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုတွေ့ရင်ပရိသတ်ရဲ့မဖြစ်ပဲနဲ့ကိုယ့်ထက်နှိမ့်နေလို့တွေ့ရင်ကရုဏာပွားတဲ့ကိုယ့်ထက်နှိမ့်နေလို့တွေ့ရင်ဘာပွားကိုယ့်ထက်တာတဲ့လို့တွေ့ရင်မုဒိတာပွားတဲ့ကိုယ့်ထက်တာတဲ့လို့တွေ့ရင်ဘာပွားရမလဲအေးအဲ့ဒီတရားနှစ်ပါးကလက်ကင်ထားရမယ်တဲ့အဲ့ဒီတရားနှစ်ပါးလက်ကင်ထားရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကမြမဝိခာရမြမာတွေနေရင်းနဲ့နေတာလို့ဒီလိုခေါ်ပါတယ်မြမာဝိရတရားကတော့၄ပါးရှိတယ်ပေါ့ဘုန်းကြီးကပွိုင်းကဒီနဲ့ချက်ပဲပြောခြင်းလို့ဒါပဲထုတ်ပြောတာအဲ့တော့ဒီမှာစကားလေးတစ်ခုဘုန်းကြီးတို့ပြင်းသားကိုဘုန်းကြီးပြောခဲ့မယ်ညီညွတ်ရေးအစမုဒိတာခတဲ့ဗါတယ်လည်းပြောအဲ့ဒါအတ္တဆုံးမှတ်ထားပါဘုန်းကြီးတိုင်းညီညွတ်ရေးအစမုဒိတာခတဲ့အများစုပေါင်းပြီးတော့ပြုလုပ်ရတယ်ဘာသာရေးအသင်းတွေရှိတယ်သာသနာရေးအသင်းတွေရှိတယ်လူမှုရေးအသင်းတွေရှိတယ်အသင်းဆိုတဲ့ကတယောက်တည်းလုပ်လို့ရလားအသင်းသားအသင်းသူတွေပါတလားမပါဘူးလားအဲ့ဒီအသင်းသားအသင်းသူတို့မှလည်းပဲပရိသတ်ကြီးတယောက်နဲ့တယောက်နဲ့ကံအကျိုးပေးတာချင်းတူသလားအသင်းကတော့တသင်းနဲ့ပဲသို့တော့ပါလာတဲ့လူပေါင်းစုံထဲမှာတယောက်နဲ့တယောက်နဲ့အားနည်းချက်အတ္တချက်တွေမရှိဘူးလား
အဲ့တော့အာငယ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပဲအတ္တနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကြည်ပြီးတော့မုဒိတာဘွားဘာဘွားရမလဲအတ္တနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းအနေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကြည်ပြီးတော့ကရုဏာဘွားဘာဘွားရမလဲအေးဒါကြောင့်မို့လို့ညီညွတ်ရေးအစမုဒိတာကဆိုတာအတင်းတင်းတီထောင်လိုက်တဲ့မကြခင်ပြိုကွဲသွားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအတင်းမှာမုဒိတာမရှိလို့ဘာမရှိလို့လဲ အဲ့ဒါပဲဘိဒါဘာမှလိုက်မကြည့်နဲ့ဘာသာရေးအသင်းပဲဖြစ်ဖြစ်သာသနာရေးအသင်းပဲဖြစ်ဖြစ်လူမှုကွန်ကြီးဆောင်ရွက်ရေးအသင်းပဲဖြစ်ဖြစ်အသင်းကြီးတခုတည်ထောင်လိုက်ပြီးပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအသင်းကတနှစ်နှစ်နှစ်အတွင်းမှာပျော်ကွဲသွားတယ်ဒီအသင်းကြီးမဖြစ်တော့ဘူးမအောင်မြင်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီအသင်းမှာဘိဒါရေးမုဒိတာပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မရှိလို့ဒီအသင်းကပျော်က
ye asa mudidaga. Ninyo ye sa varele. Ninyo ye sa mudidaga surere era mudidadeya puamya naye. Konyi pyo bibi eri edeha. Aumyene. Kure neine lucide. Dikao ngalawa pinyamata pene. Dikao kaimni vane kwa. Basan sire luale. Min saka shim nene ya. Min basan palau tema hulu rong suro. Ho. Tuale tu ata jene hirora. Erija eriteha. Ninyo mo mishi. Shiba mala. Pinya dade bogore min kwa. Lida nama aumene min sayin siya dua mani thamane kwa. Pithama kwa. Ngaga. Siwa ini boleh lah, ngaga bikong kuat, bi, ngaga biar si kuat, bi ngadi si yang alam. Ku angin ini dulu, ku ada jenis apa piya? Kerana bawa wilayah me eri cim. Angin ini de bogo galave, ane ini de bogo galave, ada de bogo gaji biru muri dabo, me cici cici. Tuka pasang cina ini so biru, cici cici lalu ni lah. Eri dega biar dah silau ini masih tau. Siapa ramla? Enak jauh malu, bohino di sini jangan biasa naga. Bahasa ini demam siapa? Tadah ini demam siapa? Lumu ini demam siapa? Adain dekut di town bibi solusi. Eni demam, mudi dah puan ini bogori, doromiam yang bayam. Kaduna puan ini bogori, doromiam yang bayam. Nau dekut telung jangan ini biasa. Kanti dayar, badayar le. Dajau bohino, bagom yoma sarobiaji nengano. Parama Uso Nengano Danga Mahanaka Okara Bhagum Yuma Sarabhyaji Danga Ovara Bhedwara Danga Sivivaji Ma Ovara Bhedwara Dagali Dekhu Sire Bhedai Seishi Zvetan Denyi Khane Varele Piyuyan Tadana Choza Bhare Varele Eram Yuma Sarabhyaji Ovara Ve Bhedu Ovara Le Seishi Svetan Tenyikhan Piyuyan Tadana Chosava Varele Soji Seishi Seishi Mishire Bhogu Adhine Mamadine Svetan Mishire Bhogu Adhine Mamadine Seishi Seyame Kaisa Dekhushilu Sivuwe Kho Talung Nalung Piyoha Mishire Asabhagun Latine Thadu Gondang Jaya Eri Lumathene Dekhine Mamadine Pandiya Deng Yishi Dimamo Saya masih ada bogo, dina mabane. Zoe masih ada bogo mabane. Padahal tak kau nak kau dor lalai deh. Naujara dua kau laro. Macam ni eri bogo mabane. Badai dina mabane. Lumuyi dina mabane. Tadanai dina. Bayi dina mabane. Saya masih ada bogo, dina mabane. Zoe mabane bogo, dina mabane. Dengi makanai ne bogo. Kanti lo kore. Balu kore bayi dah. Kanti suran di kana be. Kanti suran barale. Era khandi ne badalo bhe dae Bhojiro miyamane gama Sampya lao de Yahanaji da vashi de Eri Yahanaji naame ga Mahabhounar Badure le Mahabhouna Yahanaji jau yago Bhoji nenele dini yama thobya Adhika di Mahabhouna Yahanaji Chau yama Bhoji loje ne Vaingaleya bhe dae Khandi daya Badaya le Khandi sore salogo miyamalo bhyayin dikha naina. Balau naina le. Khandi khandi pyodo lwede bhyayetai. Khandi parami sevare mali. Khandi parami yam shiya akha saumere. Deja nadao. Paya launo jimya parami sevap shiya. Parami bhanabab shiya. Eri parami sevap shiya niyama. Miyaswa bhyaya ka.
พยายามผิดแต่คาจ่าเลยปารมีเสวาผู้เปลี่ยนขอได้ในยามมาเสด็จรู้เนี่ยงาพยายามอ่านแล้วเนาะพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยปารมีผิดอ่ะกาลมาเลยที่เป็นปารมีนี่ผิดอ่ะล้วยตะหลอกขันติปารมีอ่ะผิดอ่ะขัดเตะขันติปารมีอ่ะผิดอ่ะบาระเลยอะขัดซ้องปารมีเว้ยเด้ขันติปารมีสุดา เออแค่สองบารมีเว้ยไอ้เราไม่รู้เบียดบ่ตัวเราก็รู้ขันติเนี่ยตัวเดียวกับบาลที่ขันจีที่ขันจีอ่ะตาตาหน้าบิวใช่ได้เชื่อกันไหมไอ้เราขันนี้สุรากันตุยเป็นกูตัวเก่าบารมีสุดใช่เนี่ยลงกูขันขันเด็ดตัวเปลี่ยนลักษณะสิเด้อเจ้าว่าเลี้ยวสวัสดิ์จงลาเด็กก้าวสู่ในดันโลกกันเดียดีกูเอ็งเดียร์ยาอย่ามาพ่อมาเปลี่ยน อามาอดัยละขานในเนี่ยสวนอัตติโกขันติโลขอบาเร่เดี๋ยวจะน่าจะไปได้ขันติโซเรปาลิสโลเลโกมีมาลูกพี่น้องดีขานะมีมาลูกพี่น้องว่าได้เลยดีขานะเนี่ยบางคนดีขานในน่าดูสโลเชจาวันเลี้ยวสวะจงด้วยลัดดัดเด็กกาวโลกันนะสโลกันดังกาวโลกันดังลีบะกาวโลกันดังบันเนบะสโลกันดังบันเนบะ บ่าวเห็นโลกการันเตียเอริโลกการันเตียเสบานเนี่ยจงด้วยลาเดอะขามาตีดีเงี้ยเงี้ยเองเดรียยามาพ่อมาเบียงอามาได้ละขานายเนี่ยสวนตัดดีกว่าเบียดได้ขันติโลขอเร่บาโลขอเร่เร่เลยขันติโลขอเร่ดีขานาดีขานาเอระเดชัวเลยบาร์ทาเบ้เฮ้ขันติขันติดีขันติขันเนี่ยดีขันเนี่ยสุราขานายมาขามาขานายท่าชาเมสุรา เอ้าขันติสุดเลยสโลงก็ตัวชัวเลยเบี้ยเบี้ยบีบีดอกเบี้ยละขันติขันติสุเป็นเมลุดีขันไหนมาดีขันเมย์ดีไม่ขันไหนท่าชาวมาเวสุโรท่าชาเด็กก็โดดตาท่าชาเด็กก็บาดเล็บยีตาขันติสุระซาซาอย่างยาวดีขันบ่าวดีขันอะไรโอ้พ่อยีโนบมาสกาลีเด็กคุชีเด็กยีตาดีขันยังไหนบ้างยาวเด็กดีขันยังบาดเล็บจับบุเรมุล่ะเอ้าลีเลดุยเบี้ยเม แกโยกีเตียนไทยอยู่เตียนไทยเนาะเวรนาด้วยอยู่มาด้วยอยู่ละไอ้ที่เวรนาดีข้ามไหมไอ้เวรนาบาลัวไหมดีข้ามีดอมมาดีข้ามีดอมมาอ๋อดีข้าในสุดาโนดีเตียนไทยเนี่ยเนี่ยมาเลยยี่จีดาแกอุโบนิยันนี่เวทำไมมาสายทำไมสาเลยมาสาวุล่ะทำไมสาเลยสาดาวุดีข้างสาดาวุบาเพลเลยไอ้สาดาวุดีข้างไอ้ที่นี่อุโบมียาวุล่ะ ไอ้กูตัวยาตัวอะไรเว้ยขันติสุดาเอร่าไม่เอาไปยึดแต่ยามมาเดนี่ยามมาเลยเว้ยเวรนาเรนได้เดือดรุนนาราเรนไกลนาเรนทุนนาเรนเจนนาเรนลุ่มเชี่ยมาดีขันวิโรขณะขณะพิณาพิจารณาเมลุ่มเนี่ยขณะขณะพิณาพิจารณาเมลุ่มเนี่ยดีขันยังในวันยาวเดรดีขันยังว่าได้เลยอาซาดีขันในเนี่ยอันนี้ดีขันในเนี่ยกงลุดีขันยังเดียร์เล็กไกลท้ายไปยึดได้เอร่าในวันก็ยาวเดรดีขันยังสุดาไปยึดได้ แต่เพื่อนตาโกอันไหนยาโบอาชูดามาเข้าผู้เดอเชื่อไปอันยาขานาเลมาเข้าบาผู้เดอันไหนเชื่อไม่ใช่เดตีเดวอตเดเด็บเสด็จเดจานาดาวดีขานะสุราไปได้เชื่อไปไล่ดาเลมาผู้เดดีขานะสุราบาร์เดเลอันไหนอยู่ไล่ดาเลมาเข้าผู้เดอันไหนอยู่ไล่ดาวเขาดาล่ะ อันไหนเชื่อไม่ใช่เด็ดตบบอดเดียกูตีขานาลูกขอเร่อันไหนเชื่อไม่ใช่เด็ดตบบอดเดียกูบาลูกขอตีขานาลูกขอเร่ขันติเย่ตบบอดเดียกูอันไหนเล่ไม่อยู่ลูกเชื่อไปด่าเล่มาหูอันเล่ละตบบอดเดียกูไม่ได้เอร่าขันติลูกขอเร่บาลูกขอเร่ได้ยังตีขานะใส่ใจกับไม่ได้ลุลลาปุ่นเล่นเนี่ยใส่ ชิ้นจีนุยทุยเดชิสิเดงเอรอดีเนียมามหาปุณณะเนปัตติบิโรพุยโรปิยตาบ่าวตุโรกาวโนกุบาปโยจินุสุยมหาปุณณะมัติจีฮะยมานัยงานดามะกุยไตเนกะอะกุพุญิโรมะกุยเสตโตยะมันเสตโตยะจาบุเรเนาะชุเสตโตพะยาบุตวะเดชุเสตโตพะยาบุตวะเด เอริมันเสร็จดอยาโคดงันตุนันปราดได้เนี่ยอะกูเจ้าดอยาสุดาสันนกุนนาตาเจ้าดอยาสุดาเอริสันนกุนนาตาเจ้าดอยาสุดาเอริมหาปุณณะรูสุลามปุณณะรูนิโกเนียวชาวบีโรนาตานาตาเจ้านี้นาตาผิวเจ้านี้ชาวบีโรลูดา
ลูกเราเมียสาวเมียตั้งเป็นเราเมียสาวเมียมีมันในงานของจ้าละตุนันบราได้ลูกคนเดียวเอริดงอ่ะยูอันนั้นเบก้าวันนี้สักขามาอยู่อ่ะเด้อไปอยู่อ่ะเด้อเลยเอริวันนี้สักขามาอยู่อ่ะตั้งคนเดียวนี่เราเนี่ยเอาสิเดมาฮับบูนันเนี่ยสุลาบูนันยี่คนเนี่ยเอริอันนี้กันเนี่ยมีเราดาวน์นันยี่เดียพี่พี่เราจะใครดาวน์นันยี่เดียจ่อจ่อพี่เราเขาไปเอริอ่ะเดวินตัวละ อากูจีตัวยิงเงาหน้าไปมาเสียยาวเนี่ยยิงเงาตัวพี่เราคงตัวเว้ยเอ็นดี้ยังก็คงตัวเว้ยอากูจีก็หน้าไปงานเสียยาวเนี่ยไอ้ตัวเดลเลสีเดลเลสีตัวละมาฮับบูน่าตัดเท้าเลยยาวตัวไอ้ตัวเอ็นดี้ยังเดวินตัวเนี่ยสวามีญาติเราดาวดีวิเศษดวงเจ้ามาไอ้ตัวดาวดีตัวพี่เราดาวดีกุมิสีเดวินเนี่ยเราลูเรปันน่าตัดเดลเลสเวียพี่เราเดวินเจ้าเนี่ยตัวเรามาฮับบูน่าก็เป็นตัวจ้าเราเนี่ยสวามีญาติป่วยในวิ่งด้านนั้นก็รู้สารโลกอีอุบานอ
ကျိုးတို့ပြောဆိုပြေးတာအဲ့ဒါဘုရားတရားသွားနာနောက်တော့တတိတံဝေကရပြီးတော့သင်္ကန်းဝေတင်္ကန်းဝေတော့မဟာဘုံနာမထေတဲ့ဘာမထေတဲ့အဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့မြန်မာနိုင်ငံကအဥဆုံးယဟန်မဲအဲ့ဒါအဲ့ဒီမဟာဘုံနာတဲ့စောတဲ့ယဟန်တဘာမှမရှိဘူးစောဆုံးယဟန်မဲမြန်မာပြည်သားပေါ့အိန္ဒိယမှာသင်္ကန်းသွားဝေတယ်အဲ့ဒါနဲ့သူတပည့်တွေကဲမင်းတို့ပြန်ကြတော့မြန်မာပြည်ပြန်ကြငါအိန္ဒိယပဲ
ုတ်တဲ့နေရာမှာဘုရားတဲ့တပ္ပယ၄မျိုးရှိတယ်တဲ့တပ္ပယဘယ်နှမျိုးနံပါတ်၁ကဥတုတပ္ပယယန္တိဥတုညင်ညွတ်ရတယ်ကိုနေတဲ့အရာနဲ့ကိုကြမ်းမာရင်းနဲ့ကိုယန္တိဥတုညင်ညွတ်ရင်တရားရကြောင်းတစ်ခုဥတုတပ္ပယတဲ့နံပါတ်၂ကဘုရားတဲ့ဘောဇနတပ္ပယတဲ့ဘာတဲ့လဲဆုံးကုန်အထိုက်လျောက်ပြည့်ပြည့်စုံစုံဝဝလင်လင်ဖုံးပေးရမယ်ဓမ္မတရားနှလုံးကျင့်သုံးလို့ရဥဒုတ္တပါယရဲ့ဘောဓနာတ္တပါယရဲ့နောက်တစ်ခုကအဝါသတ္တပါယရဲ့နေရထိုင်ခြင်းကလည်းအထိုက်လျောက်အရှင်ပေတဲ့နေရဖြစ်ရမယ်။နောက်တစ်ခုကပုက္ကလတ္တပါယရဲ့နေတဲ့တန်ခါချင်းချင်းလည်းညင်ညွတ်မှနေတဲ့တန်ခါတွေမညင်ညွတ်ရင်တပါးနဲ့တပါးနဲ့မျက်စောင်းထိုးနေတပါးနဲ့တပါးနဲ့မနာလိုအဘိဇာအိဒ္ဓာတွေပွားနေအဲ့ဒါနေရထိုင်ရအရှင်မပြေဘူးအဲ့ဒီနေရအဲ့ဒီကြောင်းတိုက်ကအဲ့တော့တ္တပါယတရား၄ပါးထဲမှာအဲ့ဒီမဟာပုံနာမထေကြီးတရားအထုတ်တာဆယ်ရက်လည်းတရားမရ၊ဆယ်ငါးရက်လည်းတရားမရ၊တလလည်းတရားမရ။အဲ့တော့မဟာဗုဒ္ဓမတိကြီးကစဉ်းစားတယ်ဒီဘင်းကိုယ်တော်ရဲ့ယဟနာဖြစ်ကုန်ပြီ။ငါဘာဖြစ်လို့တရားမရသလဲဆိုတော့ဥတုတ္တပါရတဲ့ပိယတိုင်ဥတုမမြတ်တော့ခဏခဏနေမကောင်းဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့တုံးဆိုတော့ဘိန်းတို့ပြည်သားစဉ်းစားကြည့်။အိန္ဒိယနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကရာသီဥတုချင်းကတော်တော်ကွာ။အိန္ဒိယများအေးပြီဆိုရင်ပိယတိုင်တုံနေအောင်အေးတယ်ပူပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းအပြင်ကိုလုံးဝမထွက်ရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ပူတာအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ဒီကနည်းနည်းလေးတခုပြောမှာပေါ့ဘုန်းကြီးတို့ဒီကလူတွေကပူပြီဆိုရင်မလုပ်လဲအင်ဂျီတွေချော့ရက်တောင်တွေခါပူတယ်ပူတယ်ပူတယ်ဆွတ်ကျင်တဲ့ရက်တောင်တွေခါရေတွေတော့ဒါဘုန်းကြီးတို့ရှိကလူတွေရဲ့မြန်မာတွေရဲ့အလေးအိန္ဒိယမှာပူပြီဆိုရင်ပရိသတ်ကြီးဘရော့မှာအဝက်မချုပ်ဘူးအဝက်ကို20 30ထပ်မျက်နှာကိုအောက်ထားတာဘာဖြစ်လို့တော့အပူဒံခန္ဓာကိုယ်ထဲမဝင်အောင်လို့ဆိုလုံအောင်ခြုံထားတာသူတို့ကဒါကြောင့်မလို့အိန္ဒိယမှာကြည့်ပေါ့အစ္စလာမ်ပဲကြည့်ကြည့်ဟိန္ဒူတွေပဲကြည့်ကြည့်ကလမတွေဆိုဘာလို့လဲခေါင်းခြုံထားတာအိန္ဒိယမှာအများနဲ့ခြုံထားတယ်ကလမတွေကဒီစရီလို့ခေါ်တဲ့အဝတ်ပေါ့အများနဲ့ခြုံထားတာအရာဒီဥတို့သိပူတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်မျက်နှာလေးပဲပေါ်ထားတယ်မျက်လုံးလေးပဲပေါ်ထားတယ်အဲ့ဒါရာဒီဥတို့သိပြီးတော့ကြွားချတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မဟာဗုဒ္ဓမထေရကြီးကတပ္ပယမမြဘူးနေရတာမမြတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူဘလို့စဉ်းစားတယ်လဲငါမြမပြီးပြန်တော့မယ်မြမပြီးပြန်တော့မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတော့ကဘုန်းကြီးတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာသာသနာမရောက်သေးဘူးမြန်မာနိုင်ငံသာသနာရောက်ပြီလားမြန်မာနိုင်ငံသာသနာမရောက်သေးဘူးဖျားဆိုတာဘယ်နှနေမှမသိဘူးတရားဆိုတာဘယ်နှနေမှမသိဘူးသံဃာဆိုတာဘယ်နှနေမှမသိသေးဘူးအဲ့တော့ယရဏသုံးပါးမရောက်တဲ့အရာကိုပစ္စံတရစ်လို့ခေါ်တယ်ဘာလို့ခေါ်လဲပိဿံတရစ်လို့ခေါ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံထေရဝါဒဗုဒ္ဓသာသနာထွန်းကားတာဟာပြည့်တဲ့အနောယထာမင်းလက်ထက်မှာဘယ်လက်ထက်မှာလဲအဲ့ဒီတော့မှမြန်မာနိုင်ငံတနိုင်ငံလုံးထေရဝါဒဗုဒ္ဓသာသနာထွန်းကားတာဆိုတော့ဟိုဖခင်ပွင့်တဲ့ကာလကဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာသာသနာမထွန်းကားဘူးအဲ့တော့ပိဿံတရစ်အရာခေါ်တော့ဖခင်မရောက်တဲ့အရာတရားမရောက်တဲ့အရာတန်ခါမရောက်တဲ့အရာဟာပြည့်တဲ့လူချမ်းတွေပေါ်တယ်လေဘာတွေပေါ်လဲ
ကိုယ်လေကြံနေနှုတ်လေကြံနေစိတ်လေကြံနေကြံညံတမန်ကြံညံတန်တန်တမားတွေပေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့သူကမဟာဗုဒ္ဓမတိကြီးကပြန်တော့မယ်လို့ဆိုတဲ့အခါကျတော့သူမြတ်စွာဘုရားသွားလျှောက်တယ်ဗုဒ္ဓကြီးတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားတပည့်တော်ဒီမှာတရားအားထုတ်ရတာဥတုတ္တပါယမမြတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တပည့်တော်ရဲ့မူရင်းနေရာဌာနဖြစ်တဲ့မြမနိုင်ငံမဲ့ပြန်မရစေတော့သူနံပါတ်တိုင်းကိုတပည့်တော်ပြန
tu na parandaka Manau tata ko taitandi padipa taitandi Dachate pouna kainti bhavaitati Chetta maha pouna Me ayya ko me piyana karo mamare kwa Mendo ayya ha tadana le mayyao Ponyiya ha tanga sura le matuibu Naubiro mendo ayya ma lurega lujan sejjane Eri lujan sejjane ne tuibiro Mengu seyen le seme yai chen le yai ma bhagao niro ha bharo ha so biro Era mengu yai daro ne daro Loma so yin era meng balo loma le Miaswa bhyaga bhyayta yi Miamma bhi piyan la me lu yai ni nere lu jan se jan ni nere Miamma bhi go piyan la me miamma bhi da Maha bhauna yahanda go bhyaga di megon chokde Meno piyan dwara yemi jibu Ho yao lo shin, po nyi yihan ta ngā tura, mien mūrā mōpū. Eta mien wāng sāyien le sāy lēmē, yāshin le yāy lēmē. Eta mien bālo lōmā le ho yao lo shin. Ma piyāngke li mien sāyitā ka lē tīyā o. Ngā pāyāgu bhyokē pā o. Mien mā pīgu bēyē tāyī, tātana bīu piyāngmē. Maha pōnā, tātana bīu piyāngmē, maha pōnā gu mien sā piyāshin, kura mien kā. Mere khajaro pitaṭe duga bhabhyo dito bhabhyo rung salo shiyam Bhauno jiro mudo miyaswa bhyare akelo dhvidoha Dunnambara daingo piyantwa lo huyao de khama Dunnambara daingta dekha bhyaya dhvidoko Chain chao jyame salo shiyam Dhvido nalongtwe maga khanti tayago nalongtwe me Vago nalongtwe me le Nama dekha bhe dai chai chau taare. Kura, dhine reko mawene vanyin kura ko dame. Dekhera matahu, chau aung chau taare. Chau aung balo taare. Era ko chai chau te lo khore. Era ko balo te lo khore. Dati si vanyin bala, vanyin lo mano, vanyin ta mano soye. Era chai chau taare. Era balo taare. Chai chau taare. Eri luka sa viro chai chau te so lo si. Chita mien balo lo mo le, mien go eri lo chen chao me so lo si, mien balo lo mo lo so. Dami lo, di khanjen te ya neve ne me re, ba ne ne me re re. Di khanjen te ya ne, dami lo, ne ba me miya swa phaya re. Velo di khanen se, mui ma le lo phaya shen koro miya ka. Me re ka jano, pita de maha bongna mati ji. Pshe re apshe ka, oh. Ngāgu chen chau yau nāle, chen chau jādhe de ma sē de vulu pshē me. Tu se ku tu khani te yāne pshē yu. O to de da po, ngā dame pshā me lūrīn duru piyora, ngā sē ma ma sē de vene. Dame pshā me piyora ne sē ra bhaiā po nāzi ya kao ne. Sē ra ka po nāzi ya kao na po. Ero, o to nai jāra tu nāmbara dainari, tu nāmbara dainari to re he, ngāgu, Chengchao ni chengchao da ma se de vu lo Edi lo de vi lo di kha me Khani de ya go mwe me Edo miya swabhya ka shita sinte me Ake yi kwaare me se ye me pende lo mle re De vi lo go se me so lo shi ye Antoro ngā go ma jai de vu lo Khani de ya ne di kha me Oh se yong se ra ngā tha jai da ma muwe ne lo Edi lo khani de ya ne di kha me Ito miya swabhyajin koro miya kan tabi me ne Eka yi tha ya ye me bhalo mle Tha ya ye me so ye neve miya swabhyaj Dabi no se te ma Adoro ngāgu yayo ne yay de ra ve Khene ma pao de bu lo Eri lo di khamiro neve Eta diniya ma bhyayta yay ta ne khe pao ta namiyo gu Poyino bhyayta ko punyi me bhyaya de o Te jan se na bhyayta apshita Yaitane ghepauta bhehaga anikata. Yaitane ghepauta bhehaga anikata lauta le.
Sang lo yang lama yang aku lah. Ani kamu lo, bahu lo le. Tu bebe yang ku bebe sang le. Tu bego yang ku bebe sang le. Tu nyabe ku yang ku bebe sang le. Kau yang bebe lo le. Aku tidak lagi lah. Yang dia aku macam ni. Kau yang bebe lo le. Ngau bebe ngau dah si lai yang mau ha. Ero yai da ne ghe ne bau da suro yai da ga ani ga suro shang lu lue re lue la ma lue bu la khala la ga ne bido le gua ne bie me re ke ghe ne la bau me su be bau ne ya be chau ne ya bie lai man ti da la shang lu lue da la da me yai da ne ghe ne bau da be ya ga bu bido shang lu lue le yai da ga shang lu lue re ero gu kai bido shen bau na ga ba bio le ore yai ho ne yai da bai bai ya re ghe ne ma la ma bau di bai ne re Jadi lo, ini lo berdikam biro piham ya bayar. Enam ni mian sah biar kan bayar dah. Enam solusi yang cinta ye, enam minggu kene bau ye, min belolol malay, kene bau ye le bayar. Dua biro ngawai maya dah ber, dua dire. Ini lo dikam biro neva mere, kembali dah ye mahbona meteji. Dikam si jambu le gulai suci zaman seyona se. Lene le Mayai phe doja di Seyo na se Lene le Mayai phe doja di Duna bada dainari doba bide phya Seyo ne sera ba phya Lene kuthi le yau bama maso gandhi bambu lu Dibido elu nalong de me phya Kenao de guzo diya daina Sey jema Maka nevami seyona se lene le mayai bhe doja di Diya daina seyjema maka nevami Kemeng kuada lene tha vila jai na yini pari phya ome so Mi bende lo mene lene tha vila me pokha to me Yai do me so yin bende lo mene lai so lene yai leyem Kene bin Mepye layin doja di Lene yai layin Kene bin Mepye layin doja di Diya dainda Seychema Makha nivami Diya dainda Seychema Makha nivami Ya kene thapau yang benar lembu rosro, dua nama jadi itu tore, dua nama ada dengan alun toja babi de, alun toja babi de, ngaku kene dah awega lampau de, dua de ne waimi ro, maya itu bulu, edi lo nalung tu mere laisu kene bau laye, dua nebe, maya laye toja di, kene bau laye, dua nebe. Mayai layin doja di Diya dainda Seychema Makha nivami Gachya dara mingu Dounne thaya yin Mimbalo lo male Payaga le bayita yin Yomabhi gu bian do me Dadadana biu biyama Di yomabhi ma jahana biyam shim Yana biyam biyam du dadana biu Ero dadana biu biyama Mahabhuna Mareji Go, Mya Swabhyaka, Tashyami Tashyam, Tashyami Tashyam, Khanti Daya Bhalau Dikha Nai No Surao, Phyaka Shita Biro Mera, Kain Kwa Aare, Men Dhone Yai Loshi, Men Bhalo Nalong Dwe Malere, Malere Mya Swabhyaya, Tu Nambara Dainari Doja Bhabire, Doja Bhabire, Oh, Ngāgu Dhone Be Yai De, Dhane Mathodhi Bu Hai, Dhane Mathodhi Bu Hai, Doja Bhabire, Doja Bhabire Lo, Dabiro erilo nalong doi mene Gelai so doune yai layen Dhane be Matho layen doja di Doune yai layen Dhane be Matho layen doja di Diya dainda Seychema Makha nivami Diya dainda Seychema Makha nivami Kachitaya Mengu akkaya miya dhane thato Mipane lo mle Nau so se mehra miya swamiya
mình đã nên thà thôi mình bên này luôn này bố nó chỉ đâu mua đồ miếng xóa bia cái gì miếng đã nên thà thôi lấy những cái video đó đồ ba về đây tụi nam bả đại na đi đồ ba về đây ngã gu đã nên thôi yêu nên thôi ra lê về gu li video ở đây mà ta già đi bù lô để video ấy đi lô đi khám video nếu mà mình miếng xóa bia đấy cái bây giờ ta ở đây lấy lại số đã nên thôi lấy yêu ở đây về mất đã lấy yên đồ già đi đã nên thôi lấy yên ở đây về mất đã lấy yên đồ già đi đi ở đây đã xây thế mà khăn đi vào mi đi ở đây đã xây thế mà khăn đi vào mi mẹ xóa bia cả tham bia bia mi ở đây ta bây giờ mới bên này lâu mà lấy ở đây ta bây giờ lâu mà lấy ở đây ta bây giờ lấy về tu nam bà ra đại na đi doja ba bì đệ lo đệ bì lo Jesus đệ mẹ ba đệ mẹ đệ này Jesus đệ mẹ đệ ba bì lo luôn lo bây giờ xin cô đơn nhà cả mì đó ba nè bây giờ bông nó chỉ đó mu đó mẹ xóa bia bà có hoa đó bây giờ xin cô đơn nhà vậy ta đơn nào đó đệ mà cái sa khăn na cô này lagao, sinh viên đi sa ad này lagao, ai cái sẽ cho cô nó đào ga đồ đi, adiya mana nhị nguy gia cô niệm sư về, haraya mana yon sa gia cô niệm sư về, si khô sa mana sa sâu yon sa gia cô niệm sư về, đa đa haren cao, tha lên nè cô, bên đi yên tâm đi, xa mi gia ba cô mi bia xin phía đi. Nhớ cho bây giờ ta đang nào mà giờ hăng ngã ya. Aduba cầm thằng đi ya gu na cha bi đó bây giờ đây. Phải lâu đây này cúc tắt đi ra đây. Aduba cầm thằng đi ya gu na cha bi đó. Chỉ khăn nào gu gì Aduba bà má đâu mà cha gu miam tới đó là ai này số bi đó. Ai là tắt đi này thâu này lên xí ba này phía. Nào đây cả vác cái lì đấy. Xin vác cái lì bây giờ lên bây giờ đây. Ai xin vay cái gì mà thế cả, lấy về khăn nào cũng vui đến nào đi, lấy xe khăn ra để ra đâu có, những người bị đó, lấy về cũng tu hành tu tên đâu đó này lì bà đấy phải à, nào để cả có đi cả mà thế đấy, có đi cả mà thế cả lấy về khâu gì nề đông bây giờ đây, bây giờ nó bảo là tu khâu gì bây giờ này, ai là khâu gì bây giờ nào, ngã khâu gì đó này khăn nào mình nên mà gì nữa mà gì nữa, bây giờ ai đi khâu gì đó này rồi, ai đi khâu gì đó này rồi bây giờ khăn nào mà tu lấy về tu đó này lì bì đó. Nào đây các sanh đa mà thế đấy, ở đó miếng xóa bây giờ đã đến nào mà khăn nào cô dùng mồ mì đó, cô đan này lì ra đấy, yến này xí vào đấy, phải à, ở đó để vui đó cả, ở đây cô đó để lo đan đó mà xá gì à mà lo mà vú phải à, đan đó mà xá gì à mà lo mà vú phải à, cô ăn cô đó mà tát đi gì à mà lo mà vú phải à, ở đó tu nam bà ra đại na để ngã cô tát đó. Ờ, khăn áo gì số mi hết rồi, Jesus đào tiền ô mẹ đấy, bà đào tiền ô mẹ đấy đấy, chỉ nhớ bố cao lắm mà cao mua là, đi lô xây thêm nhiều mà mua bố cao này nó, ta đàn áp biểu này bố cố đấy à, ta đàn áp biểu mẹ bố cố à, đi xây thêm nhiều cố mua à đấy, ai là tây nhà cố xa lấy đó bây giờ đây, ai là khăn đi tây nhà về, bà tây nhà này, khăn đi tây nhà về. Đã chào bố yếu biến đạo bóng tổ lạc áo lại số chí giá mà ạ tế tá lạy em chí dù biến thá tình nế ô mì ạ tế tá lạy em chí dù biến thá tình nế ô mì đi ạ đánh đá xây thế mà khá nế bà mì đi ạ đánh đá xây thế mà mà khăn đi vào mi, ở đó miếng xóa bây giờ đã đủ ở chỉ chỉ có để đã đủ mà ha bầu na, chế đã mà ha bầu na mẹ mẹ má bị biến lo ya bị, bé cô biến lo ya bị, em mẹ má bị biến lo ya bị, đây cái đó đi khó trộm bầu na, em na trộm u ba tâm em na tâm na cái đó tu nam bản đa tâm em sanh bờ để vui ở đi đâu.
Bona chinta maha bona imina dhammu badamina imimiya seko soma jinlu kore khandi dayapse dhamma nagato bhyasauye nito don ten chinta di dunam paranda dhammisana bade dunam paranda dhammisana bona viharido nijinga dhakai tati swanai vale melo Bhagavā Vūna Chāusū Aulandūpṣita Mūtā Bhyāsīn Kūrā Mīyākā Avāsā Karūna Śetā Mītā Āpṣin Mīngjārā Mūlāi Bābē Tati Śetā Mahā Bhūna Bhyān Lūyā Bhyān Ārē Ērā Mahā Bhūna Bhyātā Ērī Śetā Nē Bhyān Lārā Diyao da Urutabaya miya yahan deya joza bwa miya aluta yahan napshit dohare. Bhabhya dohare. Era diniya ma tadana piyuk. Laungangu sawyate bhogobe pshipshit. Bada ye, tadana ye, lumu ye. Sashi di amin. Miri laungangu amyane pangsu mi laungyate laungangu sawyate amyuta amyuta mi pangturo gaunu. Namante mudita daya, badaya. Namane Karuna Daya, Namane Vadaya, Namadonga Kanti Daya, Namadonga Vadale. Eri Dayamya Laka in Thabi Soyino Bayedai, Eri Denjiya Shekhamare, Dita Mare, Nepaumya Swa, Bhauta Tadana Makwemeshe, Diya Denjiya Makwemya Wulu, Eri Lu, Tamma Pare. Eri Dibhokojiya, Di Mahabhunaya, Saita, Atu Khubu Kaune, Atu Khubu Kaune Makawula. ए परमादु बाबू ने और सही होना सर है लेने में भी वही नो जाना दिलों से जान भी मम्मी नहीं जाओ बोलो भी तो आंसे प्यासे मावो तकों से नकों प्यासे मावो आज जी बाला आओ मालिक आप प्यासा मावो ऐ लोग बोलो मिला कंटी दया मशीव पढ़िया मशीव ले एक कंटी दया सिरे बोलो देगा बजे तड़े लोगा ले Dajang bolo di khanye sore khani daya le kainta ba khani daya le kainta de pokore bhyeta de bhajo jizu yamaro soye laiso jita ma di khanta le yin lua bao ngā Nitao aya chile ime Bekin yangwa chitu miya lo Amma miya le nele ime Madhwe mawetega dwaro Dukati bhongta pshyare Eraga Dikha ajo dhingamyo Ya jopshyapare Dikha dalin shenlua baunga Nethau aya chile ime Bekin yangwa chintu miya lo Amma miya le nele ime Madhwe mawetega dwaro Dukhani bhauna pshyare Eraga Dikha ajo dhingamyo Ya jopshyapare Dikhan dhate lurega bheta de shenlu baunga le chete Dibhokoji toro dikhan de shirave Dibhokoji toro dikhan de shirave ne Twere lurega lewe gogo chete Dikhan dhate bhoko ga bheya Andare le kene bale kene Shekhene dure le bode bheya Andare de le kene Naude koga amane re Bare le Dota dhamma amma miya swaare. Vare le. Dajam yoma saroji ga le. Seishe swetan ten yi khan sura. Di tadana biu adene hu saroji ga. Di owara pike rao. Dota jire bogo ha bheedaji. Adene ma paavi soye. Era da gane sopyo ra. Sopyo yin zagaan sura bheedaji. Dota ne pyo yin amma bara. Dota ne pyo yin baba. Era dota dhamma amma miya swaare. Vare le bheeda. Era dikha-nyin-deya-mashi-vene, dhota-ni-ji-so-ji-ni-me-so-lo-chi, eri-bogo-wa, amare-ji-dao-shao-tui-ma-ve, dui-ta-la-ma-tui-vula.
เอ๊ะถ้าจังบ่รู้เบิกยังกว่าฉินตุเมียหลุอม้าเมียแลเน่เลยแมปุถุชนสรอม้าไม่เกมุปุถุชนสรบ่ไม่เกมุแลเอริคันติเตยละไก่ตาเดปกโกก็บ่เยเดอม้าเน่เดอม้าบ่าเดแลดอตะจีเดปกโกก็อม้าเมียแมดอตะจีเดปกโกก็บ่าเมียแมเอ๊ะถ้าจังบ่รู้ อมาเมียแลเน่เลยแม้มะตวยมะเวตีกาตั้วดอทุกขติบုံตาဖြစ်ရတယ်တဲ့ခန္တီတရားလက်ကင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပိသတ္တိတည်တဲ့အခါမှာတွဲတွဲဝေဝေနဲ့မတရားဘူးတဲ့တေမိတိနောက်မှာလည်းပဲทุกขติဘုံကိုตั้วတယ်ဘယ်ဘုံကိုตั้วတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဘုလို့တိခန္နဲ့အကျိုးတရား၅ပါးတိခန္နဲ့အကျိုးတရား၇ပါး เอติกันเนี่ยโจเตยงาบาโกละไก่ท้าเยปยตัตติเยตุกติบုံโลขอได้นัยวะตุกติโกลายาบาเดเกตโตบิเอ้อบุงนี่โนนอกไปมาฌานลีเปียวจินโลดีเนี่ยบุงนี่บาโกแท้เปียวตั้วดาโลสอยิงสะถั่วละได้ตะกากะญีญูชิ้นอสมุฑิตากะบาเดแลเอ้อบาตาเยตาตนาเยอะเตนนี่โกพ่วยพี่รอซาวะเตเนี่ยมาติมุฑิตาปาผิยาเม เนี่ยกรุณาရှိရမယ်သုံးခန္တီတရားရှိရမယ်ဗတ္တရားရှိရမယ်ခန္တီဆိုတာသီးခန္ဓာခန္တီဆိုတာဗာတယ်လေအဲသီးခန္ဓာနဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိအဲ့ဒါသာသနာပြုအသိဉာဏ်တွေဟာတီထောင်ရတာကောင်းပါတယ်တို့အဲ့ဒီအသိဉာဏ်ကြီးကလည်းပဲပိသတ်တိအဲ့ဒါရာထောင်ချင်ပြီးတော့ဘုရားသာသနာတော့မကွယ်မချင်းဒီအသိဉာဏ်ကြီးလည်းတည်တတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတာကိုဒီမဟာဘုံနာရဲ့ เอติขันเนสิกโกตัตติถาโลดาบุญจีโลပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပြန်သွားကြဆိုဘုရင်တိုင်မုဒိတာကိုပြန်သွားဘယ်ကိုပြန်သွားမလဲအေမုဒိတာတရားဆိုတာဝန္တာရာမုဒိတာတရားဆိုတာပါတယ်လေမုဒိတာယံပမောဒဏိတတ္တပရသူခုတ်ဆယံတပ်ပိပါကောသူခောယေဝတေနတံဘဝယေတရာတတ္တဝတ္တဝဘောင်းတို့သည်မုဒိတာယ มุฑิตาเตยาภิญปรตุกขุสยังปรตุกขุสยังตุระบาโนอิปอเมียชันตาคงวาเลยันเถิ่มญะสีเซงโกปมอรันติมัญญูมะสุจีจีบิวบิวภิญวันเหมี่ยวไหนญะเลโกอิตัพพิปาโกโทมุฑิตาอิอโจติตุกขอเยวะเซยเยหุยเมืองเวเวชันเมจีซวาชันตาจินบาเวติเตนะโทจอง ตังโทมุฑิตาเตยังโกตระอคาคะเต็งบาเวเยไอตัญญะมะนอกเผ่เนตะจิตาสวาปวามะไลจะกุญญาตะติมุฑิตาเตยังมะปวาไหนโลปะยะตะเยปิฏฐะบုံตาผิดตวาเดตะกะมาจีเตี่ยวจ้องโกเปียวเม เออมุฑิตาဆိုတဲ့စလုံးလေးကိုပြန်ပြောကြဆိုမုဒိတာဆိုတော့ဝန်တာတာမုဒိတာဆိုတော့ပါတယ်လေဟိုးသူတော်ဘာစီဝါဥစ္စာကြည်ပြီးတော့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်နေတာသူတော်ဘာစာနိုင်တာသူတော်ဘာဝင်နိုင်တာသူတော်ဘာနေနိုင်တာသူတော်ဘာလှူနိုင်တာဒါကြည့်ပြီးတော့ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်တာကိုအဲ့ဒါမုဒိတာခေါ်တယ်အဲ့ဒါဒီနေရာမှာကမုဒိတာတရားမပွားရင်ခုနကတော့ကမစိုးရင်ဆိ
ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်ကြီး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 ကိုယ
ตังกานาตินากะยาสจูมาเอริยาตะโจตังกาเรกုံสุสุบิรตังกานาตินปวยจีเนี่ยปิเรปิยอกုံลงเปลี่ยนเนาะเอริมาอะเสมหาเกสิเดบดุแลบะยิตาเสมหาเกสิมะเตกะนอกบาตังกาตะเสนะบาขอตังกาบะลောက်บาตะเสนะบาขอพี่รอเบจั่วตั้วโดสรุตินะเมอุชุเตโกตัมปิปี เอริโกตัมปิปิอนิกะต้อยะจ้องมาตังกาเสนะบาเนี่ยตั้วพี่รอตะรินทงเอออุตตินะเมญีเยอมัจฉุปโรหิตปุณณาจี
ตามีตาพัดลงยาวเด็ดตามีตาพัดเป็นเนี่ยอุดินาเบียนเย่เมตัยเมอมาจีเอริมาจีโดมามีตาสุดตัวอย่างชีเดอมาจีเย่อมากระโรยตายตานามเอกะเมาอุตระตานามเอกะเป็นตัวเด็ดเมาอุตระอุตระลุลิงบ่ตานี่ก็ตามบีบีอุดินาเบียนเย่อมาโชคจีเนื้อสายยาวตัวยาวเนื้อสายยาวตัวรอ อุดินาเบียงก็อุตระลุลิงก็ขอเลยอามาอุตระลาวาโอกว่าเมียเพียเมียใจเมียอามาจีเอร์เมียเพียยารูโกเมียสักขันสักขันโซบีโรอุตระลุลิงก็เมียใจอามาโชยารูเบเลยไปยารูเบเลยอามาโชยารูเบโรเอ็งโอปิยาลาบีโรอเมลูเดลูอ่ะเมเลอุตระยะอเมกะตาเชมยังขอรับวาลูดาเลยอเมจันโอโก อภิญญาดูไปละโอ้เอ็ดาสุงาตาก็มาโชคจีบ่เข้าบ้านเลยอเมย์ฮะเอ็ดาสุโลชีเมื่อไงเล่นเงี้ยเงี้ยอยู่เว้ยเมื่อไปนี่ก็ได้เอี้ยไอโอชิเว้ยเอร์ก็งั้นตาเอ็งก้องคนนี้ตลุกยังชอบเข้ามาวิเคราะห์เสือบีดอกเบี้ยได้เอริอามาญาดูอันเดชเสียยาท่าเร่อุตระลุเลงอ่ะโตเรตัวบีดอกเตตัวเข่าด่ะโตเรตัวบีบาดาลูด่ะ เดี๋ยวตัวคนนู้นเอรีโตเรมาโตยาสาวดีนี่เด้โอเชมาเกสีเนี่ยต่างกันเดชเนปะเอร่าตัวด้วยอ๋อเชมาเกสีเนี่ยต่างกันเดชเนปะกันเลยประมาณเด็กงานนั่นเป็นผู้หญิงบีโร่ยาจะจูงกันเลยบีโร่เอรีก็ทำให้บีโก้ยาวละเอร่าโตยาสาวดีนี่ละด้วยอ๋อเอรีต่างกันโรดีจีนูบีโร่เป็นตาเดียบาลูดเลยเอรีมาเดียนาเร่แต่ในกองสาวดีเด้อุบัติการพิชิตขันยูบีโร่ เช่นเบียร์ดูเดบิโดดูยูอาโกเดบิโดดูมิโอโกเช่นเบียร์ดูส่งบ่มีจวารุบ้าเพียร์ดูส่งซาเล่เป็นไงเร่บาลเล่เป็นไงเร่ส่วนนั้นเป็นไงก็ทำมีมิโอเรียยาวยาวดูเตะอีเดสิบาลูดูส่วนยินเตียนาไล่ไปเตะบาลูดเล่ไม่ได้เป็นงาขมิ้นจันโอโรเอมาตั้งงาเดชเนปันส่งกับบ้าเมเอริตั้งงาโรเนส่งกันเดชส่วนยิบวิจิตยานาจวารุบ้าขมิ้น เตียนาจวารมุวาขมิ้นลูซูบิโรโกรันเตียนาไปบาร์เร่เชื่อมากี่สิเมื่อที่นี่เด้งอารมณ์เดชเนปันจวารมุลาเร่ข้าจารุโกรันทวนจูโลเป็นตาเดียนส่งกันเตเตียนาเร่ปีโรมิโอเป็นที่อย่างไรบุเร่เป็นที่อย่างไรบุเร่มิโอเป็นที่อย่างไรบุเร่เนื้อสิเนื้อสิเอ็งก็ส่งบ่มีจวารบุลูเล่เป็นเนื้อไรเนื้อไรส่งบ่มีจวารส่งสับปีได้เตียนาเตียนา เนาเนาะเบียดได้เอริอุตระอามาฮาตอดาบันดีตัวเร่บาดีตัวเร่ตอดาบันดีพวกก็ยาวลุตอดาบันดีตอดาบันดีลูกปีโรบูดันตาดนาโรจิโกจิโนลุลุเบียดได้ยิ่งเจ้าสาวปีโรลุเมเร่บาสาวปีโรลุเมเจ้าสาวปีโรลุเมตัวอาคุมาอามาพิชกาละเราเบสิโยสังการ์ อภิเลขะจังเกเรอมวยบ่เลยเอออภิเลขุตัวยาเอาอภิเลขะจังเกเรปีสิเดทุกข์แย่ยองชาวีโรเชื่อมากี่สิเนตังอารอดินเรียนตัวโมลูเจ้าหนี้เดชองชาวโดอเมลูกเดชเขามาอีกอ่ะเฮ้ตุลูกสามีเดียมามาชีเวเนเบเนงายาวจ้าชาเกเรปีสิเดเดินตัดเดนเนพยองดีนีราเดินตัดเดนเนพยองดีนีรา เบิกกูรอดีมาเลมดีคู่มาดุยาดีกูรอดีตุจิโนบีโรเจ้าสาวนี่เลยพากันไปสิเด็กกูพยองนี่นี่เดี๋ยวลูกเอ็ดดิลูกยูซาบีโรเบียดได้มุติตามาบัวในมุเดบามาบัวในมุเลแต่เซิงลาตามีละเอรอตามีจีนามุริตามาบัวในมุเดแต่เซิงโบสุโรราบอเบียดแต่แกสุกุตากุตุกามุลเอาดีละเอ็ดลงงานได้ เอ็งลู่เอ็งลู่เอ็งลู่เน้นเอาไปเลยกูตัวยาเราเว้ยแกลู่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 เอาสามปีสี่สุดาเน่าเสียยังยาเร่ตั้งงานสุดาจงเงี้ยเร่ปีสี่ดาราตาดานาต้องพิจารณาแล้วว่าจงเงี้ยตัวปีสี่เดี๋ยวเราสี่สิดาเดียร์เดี๋ยวเราบ่บ่ตาดานาโดนเนี่ยลูกกันปุ๊กกูมาจงเงี้ยตัวเจ้าเนี่ยก็เจ้ามาเบ็ดพี่มาเลยแกงาตายลู่เฮลู่ร้านเลยอเมริกาอเมริกาเวลาซานียองลู่เมย์เดี๋ยวเราสวยมากกว่าละ เอ็ดดี้เสียดามโยมมาเว้นไหนมือไปยึดอ่ะเอ็ดดี้เสียดามโยมมาเว้นไหนไม่เนี่ยเอ็มโบกันเนี่ยสลิดดูยี่ทายคว้าวิวว่าเราเจ้ายี่เท่าเลยเฮ้ย
ဖွားခင်ပစ္စည်းတွေဖြုံးတီးနေတာဘယ်ကကိုတော်ဒီမှမသိပဲနဲ့အဲ့ဒီလိုနဲ့ဘုရင်တန်တေးရဲ့အဲ့ဒီမှာတကမာကြီးကအိတ်တန်တရားတွေပွားပြီးတော့နေတော့တော်တော်ပြောဆိုဘုရင်တန်ကြောင်းပြီးသွားပြီဘာပြီးသွားပြီလဲကြောင်းပြီးသွားပြီတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီကြောင်းရေစဲချဘွဲမှာဘုရင်တန်တေးရဲ့ဘာလုံးတုံးဆိုတော့ ສວນເລືອເຕງງານເລືອແຈງຍິນແຊ່ຊາບໍ່ອຈີ້ເຈຈင်းບາອဲດີລູຈင်းບານີແດ່ໃຈມາດີດະກະມາຈີກາບາຖະປ ્યો ດົງສໍອີຕັນຕິປະຣາລໍກະຕະເມິງລໍຫິຕັນຫໍດູອຸດຕະຣະອີຕັນທໍຍະຫັນໂນໂກມາສິນຍະວະເຕງງານແດ່ຈ້ອງສວນຊີບາອຍິບາດີລິພຍາດໍປິສີດີປະຣາລໍກະຕະເມິງຕະມະລົນລໍກະນົງບະວະໄນ တေအဟုတ်ဖြင်းလာတဲ့သင်္တန်းဥတ္တရအာလောဟိတံနိထွေးရဲ့သွေးတုံသွေးကတိဟောတုအမှန်စင်စင်ဧကံဖြစ်ပါစေတည်းဘာလို့လိုက်တာတုံးဆိုအဖွားကြီးကကျိန်ဆဲလိုက်တာဘေးတိုက်ဘာလို့လိုက်တာ ချိန်ချင်းလိုက်တာဆွမ်းတန်ကန်းကြောင်းစီလေးပါသောပစ္စည်းတွေလှူရဲတဲ့ချပွဲနေမှာသူကအဖိုးကြီးပစ္စည်းတွေကုန်နေဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာဥတ္တရအားတဲ့မင်းအခုလိုသင်္ကန်းတွေလှူဆွမ်းနေကကြောင်းနေဆောင်လှူတာတွေကွယ်တဲ့အခုဖြင်းလာတဲ့သင်္တန်းဥတ္တရအားလောဟိတံနီထွေးရဲ့သွေးတုံသွေးကလေးဟောတူဖြစ်ပါစေနောက်ဘဝကြာရင်မင်းဓာရီများ အကျိုးပေးမယ်ထင်သလားအေးပိုလီကွယ်ငါသားရဲ့အကျိုးပေးရင်လည်းပဲလေသွေးတုံသွေးခဲတွေပဲမင်းအကျိုးပေးလိမ့်မယ်ဒါတွေကပေးပါစေတော်ဒီဥစ္စာတွေကခန္ဓာကိုယ်မှာသင်္ခါရီခန္ဓာကိုယ်မှာဝတ်တဲ့သင်္ခါရီစားတဲ့ဆွန်တွေတောက်တော်ရေးတွေအဲ့ဒါတွေအလုံးကနောက်ဘဝမင်းအတွက်အဲ့ဒါသွေးတုံသွေးခဲတွေဖြစ်ပါစေတော်လို့အဲ့ဒီလိုကြိမ်ဆဲပြီးတော့ပေးတိုင်ညကြတော့ဒီဘွားကြီးဘာစိတ်ကူးပေါက်
ကျန်တဲ့ဒကာကြီးလက်ထက်ကတော့ကကြံခဲ့တယ်တောင်းမိတယ်ဘာလဲလဲမရေးတိုင်းဒကာကြီးကသူအမတ်ကြီးဆိုတော့ဟိုကလက်ဆောင်လာပြီးဒီကလက်ဆောင်လာပြီးနဲ့ရှိမှာပေါ့ဟိုဥချိုလေးနောက်တက်ကဘုန်းကြီးတို့တောင်းမိတယ်ဟိုတုန်းကတော့ဒီတောင်းမိဆိုတာရက်တောင်လောက်တာများတယ်တောင်းမိတောင်းမိရဆိုပြီးတော့တောင်းမိကိုခတ်တဲ့ရက်တောင်ပေါ့အဲ့ဒါရက်တောင်လောက်ကိုလာပေးထားတယ်ထင်ပါတယ်အဲ့ဒါတောင်းမိကြ
ตั้วฉိတ်ท้าလို့ရှိရင်တော့လှလပပဖြစ်มาပဲလို့အဲ့ဒါစိတ်ကူးပောက်ပြီးတော့ပရိသတ်ရေတောင်းမီသွားလှူတယ်တဲ့ဘာသွားလှူတယ်တဲ့လေအဲ့ဒါတောင်းမီကြီးသွားလှူသူ့ဘဝတခြားလုံးမှာအဲ့ဒါကုသိုလ်ကအဲ့ဒီတစ်ခုပဲရှိတယ်ပရိသတ်တောင်းမီလှူတဲ့ကုသိုလ်အဲ့ဒါတောင်းမီကြီးသွားလှူပြီးတော့ပြန်လာပြန်လာပြီးတော့တို့တို့ပြောဆိုတဒံကုံတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီဘဝကြီးသေရောဥတ္တရမာတာဥတ္တ
เอามาตั้วพี่တော့ဖြစ်တုံးဆိုလို့ရှိရင်ပိတ်တာဘုံကိုရောက်သွားတယ်တဲ့ဘယ်ဘုံကိုရောက်သွားလဲတက်တန်းကုန်လို့တည်တဲ့ခါကျတော့တားရဲ့ကုသိုလ်ကိုမုဒိတာမပွားနိုင်မဲ့ဂျိန်ဆဲခဲ့တဲ့ကံကြောင့်ပိတ်တာမှာကြီးဖြစ်တယ်။ဓာုံမီလူတန်းခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကံကြောင့်ဘဒုံရောက်ဇပင်အရှေဟာပိုင်ဆိုင်ပြီးတော့ဇပင်ကောင်းတယ်တဲ့ဇပင်တရားလူတရားတဲ့ ဘယ်လောက်တည်အောင်ဇပင်ကောင်းလို့ဆိုအဲ့ဒီဇပင်နဲ့ဒုက္ခနာကိုပတ်ထားလို့ရတယ်ဘာဖြစ်လို့ပတ်ထားတာတော့ဆိုအဝိဇ္ဇာမရှိဘူးပိဋ္ဌာမဖြစ်ရတဲ့တဲကိုအဝိဇ္ဇာကမရှိဘူးထမိန်လည်းမရှိဘူးအိဉ္ဉ္ဉ္လည်းမရှိဘူးကိုတုံးလုံးနေကြီးအဲ့ဒါဘယ်လိုလုပ်တော့ဆိုတော့သူဓာုံမိလူခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကံကြောင့်ခန္ဓာကိုယ်ကဇပင်တရားလူတရားဆိုတော့ဇပင်ကအုံသိပ်ကောင်းတော့အ
ye sa go ye dao chen go ye dao chen ne kan ja raw gen gan mye tui yo gen gan mye tui raw ye lai sa raw gen gan mye ji tui ji to ton ton si ni a ra gen gan mye ji tui raw gen gan mye ha ye re mya ji awa taw ma awa taw ma se le se na go pa ye ta ye a ri gen gan mye the ka ye re ha tui re phit goun ne de ma re phit goun ne tui re phit goun ne ne a ra ne ma taw ya ba ne pyan de la
ตุแลก้องเนาะก้องบ่ก็แลเปลี่ยนหยอกก้ําบ่ก็เปลี่ยนหยอกแล่จี้ดอกิงกันมีแลจี้พี่ดอกเส้ยเนี่ยเส้นทวายไล่ต้วยดิဖြစ်နေไล่အဲ့ဒီလိုနဲ့ဘေးသတ်တည်းရင်မဆားရမတော့ရပဲနဲ့နေလာလိုက်တာနေပေါင်းဘလောက်ကြာတော့ဆိုငါးဆယ်ငါးနှစ်နေပေါင်းဘလောက်ကြာလဲအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပုပ်ပေရှေးကပြုခဲ့ကြသည်ပါပအကျိုးထိုကံစိုးကြောင့် โมโจจายาขันมิสวาแกตันตระเสดุเปเมสมุမျိုးวนนอกมาบกั่วปาตุဖြည့်ရဖြည့်ရဘဝမလည်းမကွာတန်တဲ့ဖက်တဲ့အမြဲမကွဲတကွာလိုက်တာစွာရှင်မလီသရဘုရားကြီးကမကတိဝါတဲ့ရေးခဲ့တာလောက်ခဲ့တဲ့ကံဆိုတာဘုရားတိုင်နောက်ကထัจချမကွာလိုက်တယ်တဲ့ထัจချမကွာလိုက်သလားမလိုက်ဘူးလား ထာချမကွာလိုက်တယ်ရေစာတိုင်းစာတိုင်းကင်္ဃာမြေကန္နာကိုရောက်လာတယ်တောက်တိုင်းတောက်တိုင်းပရိသတ်ရေသွေးတွေဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီသွေးတွေဆိုသူမတောက်ဘူးပြန်သွားငှက်လိုက်တဲ့ရေမသေးဘူးကံကဒါထားတော့မသေးဘူးအဲ့ဒါဘလောက်ကြာတော့ဆိုပရိသတ်ရေနှစ်ပေါင်း 95 နှစ်ဘောင်းဘလောက်လဲနှစ်ဘောင်း95နှစ်တနေ့တော့ဘုရင်တိုင်အဲ့ဒီခင်္ဃာမြေကန္နာကိုရဟန်းတော်တစ်ပါးရောက်လာတယ်တဲ့ဘွဲတော်ကကင်ခာရေဝတ္တလို့အမည်ရတဲ့ကိုတော်တော်ဘန်းကြွတော်မူလာအဲ့ဒီခင်္ဃာမြေကန္နာတည်တဲ့သုံးပိတ္တမကြီးဘုရင်တတ်တဲ့အဲ့ဒီမှာရောက်လာပြီးတော့ရေစင်းတောက်ပြန်တဲ့သွေးတွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကဲငါစွမ်းအားနဲ့ငါတော့ဘယ်နဲ့မှရေတောက်လို့မရဘူးအဲ့ဒါဒီမ
ဒီတော့ကလင်ကတော့အဟံနာဘိဇာနမိဗုဒ္ဓံဝါပိတံဝါပနာပါဏိယံဒေဟိတောပါဏိယံပါဏိတတိတာပါဏိယာယမေဗန္ဒီတိလပြလအောရှင်သူမြဖယအာမစေမစအမမိုက်လာတပိတော်မသည် ရတော့အကျင့်အခ၌ကာလင်ကတောဇီဝိပြကြွေစုတေပြီးတုံပိတ္တာဘုံသို့ရောက်ပါ၏တတောပဋ္ဌာယံသို့စုတေပြီးတုံပိတ္တာဘုံသို့ရောက်သည့်အခါမှာစာ၍ပင်စပါဏတာဝတ္တနိယနေ့အထိတွေ့ကြည့်စေစေ၅၅နှစ်တို့ကာလပတ်လုံးဘောဇနံစသောဖွယံဘောဇင်စာကိုဗုဒ္ဓံဝါအခါတတ္ထစာအတိ၎င်း တခါတထစံအတိ၎င်းပါဏိယအစာပြောက်ပြေတောက်ဆရာရေကိုပိတံဝါပါဏတဆက်တပေါတောက်ဝတိကို၎င်းနာဘိဇာနာမိတဲ့တပိတော်ဘဝမှာလုံးဝမရခဲ့ဘူးပါဖရာပါဏိတိလသမရှိညာအိုရှင်သူမြတ်ဖရာအရှင်ရဲ့ကြည်လာတပိတော်မသည်တတိတာမုတ်တိတ်ခါကရေစာလှပါသည်ဖရာ ပါဏိယယအစာပြောက်ပြေတောက်ဆရာရေလုံးကအစာပြောက်ပြေတောက်ဆရာရေလုံးကအဟိန္တန်တရားဟောတိတိအနန္လဲလေကမေတ္တပိတော်မအတွန်ရှင်ဖရာသည်ပါဏိယအစာပြောက်ပြေတောက်ဆရာရေကိုဒေဟိကမပေးကိုရေပေးစွန်တော်မူလိုက်ပါဖရာ เจ้าบ่ก็ตะตวาไปแล้วบะยิตัยยีตัดตองน่ะตะบี้ดอพะยาเด้55นิดลงๆยีแล้วตะบอกเลี้ยงมาตอกอย่าอาสาแล้วไม่ซายะเอ้อตะบี้ดอก็ตะนายินရှင်พะยายีลีตะบอกหลอกไตบ่าเด้แกบะยิตัยเอ้อล่ะเลยไล่สู่จีซ้ํามาต้าหมองหลู่ดาหมุติดามะปวาหลอไปดาบงทาผีอาเด้ ยีสาณีรา55เนี่ยกิงกาเมแท้สิ้นมีเด้ตองเวจังกาปีกาตั้วรอตวยดิอเมียผิดเปลี่ยนเด้ยีสาณีญาตะบี้รออาရှင်พยาแก่ตินเด้ เอตังกะอุตตรามาตะชอบปะณีบาเรตามองหลุดามุฑิตามะบวะโล
Paitan bhona pshayare Yesa nida ngase ngane Kingam yate semire Daume janga piga dwaro Dwiri amyap shibyane Yesa ninya dviro a Shibaya kathinde Edaga Audara mata shaupya nevare Jyamo debiro dupava salali pyan shaupto Kekha yivada mathe dumyaka ayanti dodhika Genka khima wanda dodhantati Biwa eto kehe dawana keimam yasati paniyao Pedi makau mujo weyao doye gojo neya he paitama Eto iya kunyo bya ikinga mietema Kehe dawana lo da lao pen yuye Biwa asa piyao pye tau pa lilo Gai abe jau jau manga go paniya asa piyao pye tau ya ye go Yasa Di janya bambam puvan tanda taungpa taungta yue nevata lelo Awasa kausa medwe mencharo mulai babe dhati Dekuma jine lo maji lo jang bhoji la biro Oh ma khinga mi jine kwa u khata u pala suro Tau lo miya u bhaya Mabhe lo le de biro twa tau yin dwe de pshite Bapilu dwiri pilih dhviro jengzeke lo Ero si yivaraka tanadware si kekha yivaraka Tanadware ma ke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  Ekuma ji Dilo yekwane khatai lukaro mayabu Dilo yekwane khatai lukaro mayabu Yehlu biro amyaweyame Balu biro amyaweyame Yehlu biro amyaweyame Erido dekuma ji Kita kena dikah miro sama oh, uzeh, dababa siapa ya dia ni bau dekoma iye, kanali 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 sama, kan alayo zabe bayi dai, genga mi hobe genga ni dibe gan lega lene, tengah dawa kula, ha dobe dekoma iye, koma tengah dawa dua bi, dekoma iye bawa mazan ini nak kena sama ni no, dekoma iya, genga mi tega iye ka. Khabiro erima hukuro le liboga shene zengo Shemiya yadom mubahu phaya Kengkha ye wadaga Bale kuro Dabiro ye lu jen lu Adobe dabiro le ye sani ra Miethe kula ra phaya Kengkha miji ka le ajayji nipu buji phaya Adobe ye sani ra Be kuro Era aganu khidwa kuro ka liboga shene zengo Bajeta ye lu khane Kengkha ye wadam Bate dumya ka ye lu ra Yehlulu mire khajaro maho paita maji go Dekho maji dweji mamiro hori aganu goro go Tauto yehlu bibi Eri tauto yehlu yare kudu go Dekho maji taru khaba Amya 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 lu amya taunye Uwero ma paita maji ga Paita taru jije kho Eta tu nama tau siya jiri yara Kua ko yubi tau aya paya Amali ngase ngane yengane Aku maji watau ada, ye tau lo mina kacau ma, saji alam si bapa ya, saji alam si dorang wayi kena sauno, aku lo cai masih do, nabi ano songan tua me, songan tua mido ya de songo, tangan aku lupa me, eri songan aku dengan maji taru kawa, nampi jalan songan tua mido kuro rawat song luke, yau lade kama miao taru kawa, bida maji saji ya doare. Naudah penyedahin dengan lu Dengan lu beyarame Dengan lu beyarame Wasi amsiu dengan lu beyarame Upayaan letekan dengan Atau syarame Aku lo cobi dama mesiro Pada balo lo le Nezon sabi do Kekha yewada mati dumyaka Pendoharo soro Erima amai pojo amai ponya Dua biro balo dele Amai pojo pshay shah dhok dene Khoto titu Erima duire awesari swato Awasari swato bido Chau yau do shofo lang Dengan chau de khama Paya la de gado paisa ve lu jara ho
ပိဇာလူတော့ပိဇာတွေကိုအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ဟိုဘယ်ရခရာရှိပါတယ်မှာအရှင်နဲ့အဆူတာပါတယ်ပါလမ်းမပါဘူးလားအခုတော့အရှင်နဲ့အလည်းအဖြစ်ပဲထည့်တယ်ဘုန်းကြီးကလည်းအရှင်နဲ့ကသုံးကုန်သုံးတော့ဘာလို့သင်္ကန်းကချုပ်ပြီးသားအရှင်နဲ့ဖြစ်နေတာဘယ်ရခရာရှိပါကလည်းပဲအရှင်နဲ့အတော့ပါတယ်သို့တော့အရှင်နဲ့အကလည်းသဘေတည်းဒီတိုင်းမှမသုံးကြဘူးဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့သုံးစရာလည်းမလို
ဒီကိုယ်စိတ်မတည့်ဘူးဖြစ်တယ်ဘုရားလက်ထက်ကတော့အသုံးတည့်လို့မြတ်စွာဘုရားကယဟန်တော်မြတ်ပိယခေယရှေပါတော့မှာအချင်းနဲ့အမဖြစ်မနေတဲ့အဲ့ဒါထဲပေးရတယ်အဲ့ဒါဒုဒုပြောဆိုပေးတဲ့အချင်းနဲ့အနဲ့တခါတဲ့ရှာရှာပြီးတော့အမိုက်ပုံညိုမိုက်ပုံညာတဲ့ကတွားဖြဲပြီးတော့ကောက်လာတဲ့ပိစားတွေကိုဘာလို့တလဲသင်္ကန်းချုပ်တယ်တဲ့ဘာလို့တလဲ သင်္ကန်းချုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါတဏ္ဍာရဝပင်ပြီးတော့သင်္ကန်းလူပါတယ်သင်္ကန်းလူပြီးတော့အဲ့ဒီကုသိုလ်ကိုပိဋ္ဌာမကိုမြဝေတယ်ပိဋ္ဌာမကြီးအမြဝေသာဓုခေါ်ပြီးတော့ပေးတတ်တယ်ရင်အဲ့ဒီမှာကြော့သွားတယ်တဲ့ဒါကြောင့်သေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတွေရီမန်းပြီးတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ရင်ဘုရားတိုင်မှတ်ထားအိမ်မှာဘသူပဲသေးသေးအမေသေးသေးအဖေသေးသေးမောင်လေးသေးသေးအကိုသေးသေးညီမသေးသေး
ဒီကြီးလေးနဲ့တဲ့ပတ်စံလေးနဝကမ္မပါဖေဟာဘုန်းကြီးကတော့ဝုထုရလေးပို့ကြိုက်လေးတော့ကျင်တော်တော့ရအောင်အဲ့ဒီရက်လေဒီပါလေးကဒီတဏ္ဍကုံတင်တဲ့နေ့ကအရေးကြီးဆုံးအချိန်ပဲဘာလို့ ਆ မလဲသင်္ကန်းပါပြီဒီတဆုံမတန်းနိုင်တဲ့မိုင်းတဲ့ထဲပါဒီလိုလုတ်ပေးရမယ်လူကုန်လူအောင်တော့ရေလူအခုရေသားနေပေါ်မှာပေါ်ရေသားတပနင်းချာလာရှိမှာထဲပေးလိုက်ကြောင်းကိုရေမလဲပါမဆုံးပါမယ်တပိတ်ယူ
ဒီကထာပြောရင်ကဒီတရဏဂုံတင်နဲ့နေမှာလူနိုင်ရင်လူမလူနိုင်ရက်လေတဲ့နေပါပေးသေးပဲနေပါပေးသေးတယ်အဲ့ဒါသင်္ကန်းပါပေးသေးထိပါပေးသေးဘဏပါပေးသေးရေတန့်တပလင်းပါပေးသေးရေတန့်တပလင်းကဘာလို့ဘူးလဲရေကြောင်းလဲပေါ်သားပဲမဆိုင်ဘူးဒီနေ့သူ့အတွက်ကြီးမှန်းပြီးတော့မှာတေကန်ဒီမှာပိတ်တာများဖြစ်သွားလာဆွဲလန်းပြီးတော့ဖြစ်သွားရင်ငါအမေရေငါနေလိမ့်မယ် ဘုဒ္ဓဆိုတာပြောမဖြစ်ဘူးလေဆွဲမိဆွဲရဆွဲထင်မိထင်ရထင်ဖြစ်မိဖြစ်ရဖြစ်တာကိုအရိယာမမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘူးအဲဒါကကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်တဲ့နေရာမှာကြံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအရေးကြီးလားမကြီးဘူးလားအခုခင်ခါရင်ဝယ်တမထေရဘာမှမတော်ဘူးဒီဒကမကြီးနဲ့သို့သောသူစိတ်ထဲမှာလဲတဏှာဒါကရုဏာစိတ်ဒီပိဋ္ဌာမကြီးဒုက္ခရောက်နေတယ်ငါတော့လူပေးမှာပဲဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါဘာမှမတော
Ya, ada apa aja bu, dasar umat barang. Tapi malah itu terlalu terlalu bu. Alu emel lo nih bayi dahi. Kau mah doka jauh ni lama di belum mah mati tu dia. Di kudo apa? Biar biar sahun lo biar bulu dapio le. Adi do mah panit di lada masihnya sedu mian paya ansia jila demi do mati. Dadi damu deh kaga yesa lava di biar panih ayah sah biar biar tau siapa yelunga. Akhirnya dia ho di lele do me doka jima demi do mah don siapa di panih ansah biar biar tau doyoh deh kemapiwa. Tahu ke dari aloha, payah demi lo aku cima. Semaya aku tu kamu lo belu ya babi payah. Kau tinja lah biar dede. Balu le bayi daye. Kau tinja biar orang eri ma. Kenapa yang wadah mati dunia kalau berhe? Ngalau dek aku tu. Tidak kemari ya doa bilu. Wanya wan tak sih dede bayi daye. Enak jauh lo. Jadi ni ada yang cekin sekarang ini dulu zaman, kopi damaji lecuk lobi do, tapi ada di ni yang lima, di kan biasa naga, muti dah daya, pada yang le, eh muti dah daya, mabuan ayam ni, eh dah daya puan ni ni dekam maji ha, doka yau dalam yau hula, eh doka yau tua bangun cibido, loka mabaya dah ikut dah dah luar dua ye.
Duru, sanaine, taunaine, wenaine, lunaine, danaine, so ye mudida buaba, babuayamale. E mudida dea, mabuane muzo, pida, bonapshe da de, babi dale. Pida, bonapshe da de, pida, boa, yama, nimene, dajao. Kudu kaumu, lo de lu de, wamia wanda. Taru ko mudida dea bua, aku dami jenama mudida dea mabuane lu, beda bona, setuane, wutu zajamu dinenya, bonya kari, solong awedama dabima, ponyido kore, erane seno emido, ninyoje esa mudida galu se, pinya si jimia biogere dagangu kaimido, e bana yin tadana yin gu sawede niyama lebe. Mudi dadaya, wanai jawade, kute tare lu dwe, basame tada, pinyave tada, loye kayeve tada, oh do dene ma dusi nida kaune he, dibo kuyi sida kaune he, mudi dabua, e piezong jewa nire, pogo galeve, kute, neja nire lu dwe, karuna buava, babuaya male, oh dusi ka, makaunge lu seye nivala. Tuhsi kama kau ngelu pinya mada balalo tanazia kau malalo erilo murida daya buame naude kuga kandi daya badaya le mahabona mati dunia gedo kani daya lagain thaye pidai bata tadanai sawede daya ma era aumye mare sore jo dali garo puni tebio dwara diga bio jena garo murida bua babuaya male. Ebya swafiya ye tandanaroji Shikhan ditang bolo okta miyote Kone yakwema bongya kari Solang te ni ditang miro Wadwe Solang aungwe No, ta wadwe lo Eran sisi lo lo nyinchi nyonjo bhe De ni ganete daigong mabiyya siti vene Tadanabhyo kudo kamude Lo nai nyara ha Mudita pua lo Karuna tha lo Khani daya lakai tha lo Dia dengi tidak nere, kaya nere lo, eri lo, kayu biru dia dengi sese biru tidak bolu, kaya bolu, ayam ya so, tadana roji makua mabiau macam, dia dengi le makua mabiau bazin eh sura sanap si, benda ini dama kamyal le dabo soye, dia wet dengi jazu lai suwa, bauda tadana nilo lembo, pada dino sauye ni. Adin sura luri miyaro Khandi tiyaro lu abe Dima khandai liyintu adin ma Luri chinji manjinyo be Manjinyo liyintu adin ma Achaindo dwin biyasi male Kote tadu adema dwega Wanda jene jodembe Dilo joma adenga Kala shija di janaywe ma Buddha tadana nilo limbo Bada dindo saunywene Adin sura luri miyaro Khandi tiyaro lu abe Dima khandai liyintu adin ma Luri chinji manjinyo be Manjinyo liyintu adin ma Achaindo dwin biyasi male Kote tadu adema dwega Wanda jene chodembe Dilo choma adenga Kala shija di janaybe ma Dedi do me ayandamo Baudena kisa bandi do Dena dhabe dhukha yam dhusana eita dhame ngino Baudena arahanta su Dayamu gaitu naimami gaurama payashindi Akhisa bhadi do
Tangarai baya bia bia tada tiga yusu yi hoja ato Ayandama udara mata pita wutulu kosu ade Eita seitalu pita bonda pshike dulu Mi pita de dama gata de danaro miyako Meme yang adi de di do do daga daga marwe Dize masi jinja naija vade iyanepshe Kau zama dui hoja do muge babibi Tena to do sibu dama dana Dama tawana bawana meja bonya kariya kudo tujau Tapi jue me odo lo songko no Sena diana yaula paumya swaro di Eita dami gino mimiro adi adi alo shi atauta ato Eita mingala jataye pya pya do ne piso nyako ni pshe jue Dukha yandu Yaniga sa nipan yau jati bawa dain ao Seishun lan yue jang jang mama Chang chang tata shito munai ya vase gong tati